Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanq bae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Aqkaq, aqjeq yamawr-eu la? Tiqghaq-iq maqaer khofnya-eu, narhaq-eu dawq ghawqmyani jav-awr narhaq mawf mae. Shaqsaq, aqjeq yamawr maqsiq, yawmuiq yawdoer maqaer nya. Mawrmawf-eu jeq noeqtmq taq lof-aer maqjav-eu paq lawr. Aqkaq, ngar shaqzanq yamawr khawfni, ngar iqnan lof-aer dzar-ir nyani, ngar Yeqsur ghoe-awr daef ma. Aqkaq, yawmuiq yawdoer lawr khawfni, ngar maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr janrcan taef ma. Shaqsaq, aqjeq yamawr maqsiq, yawmuiq yawdoer maqaer nya. Mawrmawf-eu jeq noeqtmq taq lof-aer maqjav-eu paq lawr. Aqkaq, ngar shaqzanq yamawr khawfni, ngar iqnan lof-aer dzar-ir nyani, ngar Yeqsur ghoe-awr daef ma. Aqkaq, yawmuiq yawdoer lawr khawfni, ngar maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr janrcan taef ma. Aqkaq, ngar shaqzanq yamawr khawfni, ngar iqnan lof-aer dzar-ir nyani, ngar Yeqsur ghoe-awr daef ma. Aqkaq, yawmuiq yawdoer lawr khawfni, ngar maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr janrcan taef ma. Ngar maqguv daefzir lawr naeq-awr, Yeqsur-anr janrcan taef ma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Sheuqkawv laqkhaq caer-awq. caer nya-aer minav, Miqyaer-euq nymr-anr ya ghoflar-euq mirnae, arlawq, Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq laer sher. Yaqkov กลับไปเบธเอล Yaqkov aernar, jaqmyawf maershuir duidui geuf-eu ghaq laer aermawf-a. Nar Beqdeqlar laer aernar, Beqdeqlar laer aer-eu teu-aq, Miqyaer-euq nymr laer aermawf-a de. Beq laer aernar, pav nymr laer aermawf nga. Eqlar laer aer sher. Eqlar laer aernar, Miqyaer laer aermawf-a. Beqdeqlar teumirnae, Beqdeqlar laer aernar, Miqyaer-euq nymr-anr laer aermawf-a. Teumirnae, armyawf, aqshuir, arluv, Miqyaer-euq nymr-anr ghofler-euq garkawv. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr mirnae, yawmuiq ngae arlawq de laqkhaq caer nya. Jawrnan ngae-aq, Miqyaer-euq nymr-anr jawr-eu aryamq mae. Aerkhawf nymq mr heu sarkaq Covid 19 nargawr baqdanae-euq tiqgar navnav, Miqyaer-euq nymr-anr lafkhoer maqya jawr nar, aqgar jawr nae khawfni, Miqyaer nae bi uvlanr nar, Miqyaer-anr dawqpae taq nar, Miqyaer kharjawr gar khoer-aq, Miqyaer-euq nymr pyeuf-eu mae. Uqshoe aqmeq laer tiq ghaq aqnyir ghaq laer aer, ghawqmya maqtser aqmeq laer lar mae laer dur-eu. Nawr Miqyaer naeq-aer jawr, Miqyaer naeq-aer nawq naeq-aer kharjawr gar Miqyaer-euq nymr pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq lof-aer aqdui khawf Miqyaer-euq nymr-anr ghofler-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tsaq mae de. Haeq heudeuq gui-eu zawr tsaq mae iqnan-aq par tsaq dzaeq-a. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof deuvma tiqjeq smr. Yaqve Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq kovka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Teumirnae, hae, jawrnan ngae nan yawqjawr navluf Miqyaer-euq nymr-anr jawr-awr nae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr Miqyaer-euq dawq dzawgeuf-eu-aq, Yaqkov Beqdeqlar ghofler-euq lof-aer dur-eu mae. Aqjeq mirnae aqdui Miqyaer-euq nymr-anr jawr-awr nae Miqyaer-euq dawq ya dzawgeuf la laer aernar, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59 lof-aer mae. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Aerdawq, เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Miqyaer aer-eu dawq ciqtsaq-eu, Miqyaer kur-eu lof-aer cawghae, Miqyaer khaer-eu lof-aer mrghae-eu arlawq teumirnae, iqnan aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq garkawv-anr dzawgeuf ma. Aqjeq mirnae aernar, yaerdawq-aq, aqdui-euq baoq aryaq dawqpae duqpur pyeuf-eu mae arlawq. Maqngeur nar, nuideuq tiq ghaq nar nar, puqhaw mawrhaw-eu jeq-anr dawqpae taq. Puqhaw mawrhaw-eu tiq ghaq tiq ghaq maqdur nya. Yawmuiq jav yawdoer jav. Tiq ghaq nar nar dzawr sawr-eu jeq-anr dawqpae taq. Maqmuiq-eu laer taef maqngeur. Aerkhawf dzawr sawr-eu teu khawf, tsawrhaq-euq zaqsiq tsawrganr-aq, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr lof-aer maqbyan-a. Tiq ghaq nar nar zanrtaq khoftaq-anr arlawq. Haegar yaerbof lafkhoer mrbanq mrlaeq-eu heudeuq de, aqyawfmaf tiqtser dzaq aernar, zanrtaq khoftaq-anr taqnar nar maqlaeq-a. Aerlawr khawf, Miqyaer-euq dawq zawrlaeq-eu mae. Maqjir maqjir. Maqhuiq maqnyir baw-eu teu, zanrtaq khoftaq tiqgar nar nar, nyiq ghaq maqnyir khawf sheuqnya, tiqzanr nar nar oeq ghaq khawf sheuqnya mae laer aertaq. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-a. Miqyaer ghaq aqbur tiq ghaq gharduq aqli tiq ghaq, aqli tiq ghaq-euq aqbur tiq ghaq gharduq taef mae laer. Teumirnae, yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae yajan-awr yadaef caw-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq nar arlawq. Daefzir-euq lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu smr jeq jav-eu aqjeq jeq nga laer aernar, Miqyaer-anr siqnya-eu de, Miqyaer-anr siqnya-eu heu mae. Aqjeq mirnae aernar, heuzir taef-aer maqngeur-eu, aqkar karzir keuvni, aqdui-euq zir taef-aer maqngeur-eu, zaqzir oeq zir-anr keuvni, arlawq, biftsaf nya-eu ghae jeq guiqlanq, biftsaf nya-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Khoer-anr nae teq le nar, zaqguq ngae-aq sanqbof dzaw yaerbof dzaw-eu nar, sanqbof dzaw yaerbof dzaw jir nar, gar mr-eu arlawq mr dzaq khawf dawr-eu. Khoertaf nar, cawq pov arlawq de, cawq pov aqbur deuq danqdzaq-ir ni, zaqyo aqli deuq miqzaq sheuq ni heu khawf yawhuiq tiqjeq pyeuf mae. Aerkhawf heu arsaq saq-ir-eu nyiq jeq heu-aq, Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae mr-eu tsaq mae arlawq. Dzeurlaf ngaejawr-anr aqduimaf Ardanq bae sanqbof deuvma 34-anr-aq, Dirnaq hawr-eu ardov deuq-eu garkawv dzawle arlawq. Dirnaq laer laf-euq pirca-iq heugar nae dzawgeuf-eu oeq jeq ngaq jeq yurdov ngae, yawbae jeq aqjeq-aq, jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr, cawq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr taqcawq. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ และอย่าอยู่กับคนที่ไม่ควรอยู่ด้วย Haeq maqngeur nar laeq-ir nya de, gardzaq garkawv dovlar nya. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. ตัณหาความใคร่ไม่ใช่ความรักแท้ arlawq. Smr jeq tiqjeq dzawgeuf jeq, maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq nae maq lavtsaq nya. แก้ไขสิ่งที่ผิดโดยการทำในสิ่งที่ผิดไม่ได้ Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu tsawrhaq maqsheuqghae nar, sheuqghae paq-aer maqghae-eu tsawrhaq sheuqghae lar-eu mae. ถ้าผู้นำไม่แสดงความเป็นผู้นำ ผู้ที่ไม่ควรนำก็จะมานำ Dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq, muiqmuiq doerdoer kharmr-eu jeq, siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-eu mae. ดีหรือร้าย ทุกสิ่งที่เราทำนั้นคือการหว่าน De, teumirnae, khoer-aq, Dirnaq hawr-eu ardov deuq garkawv-anr nae dzawgeuf ma. Haeq heujawr-anr aqjeq garkawv-a laer, Yaqkov Beqdeqlar ghofler-euq, ยาโคบกลับไปเบธเอล Yaqkov aernar jeq aermawf-a laer, jaqmyawf smrkhoeq lurgeuf. Arnav doe khawf aqngeur-iq, Miqyaer aqdui-anr dawqluf mae. Aqgeu gar bi ghoflar mawf-aq, Beqdeqlar, Beqdeqlar aernar aqjeq aermawf-aq, Miqyaer-euq nymr, de, Miqyaer-euq nymr-anr ghoflar-awq, irkanr ghoflar-awq, irkanr ghoflar-awq. Dzeurlaf ngae, 20 30 khof dzer ngae, Yaqkov Miqyaer-anr naeq-aer tanqpuq baebae ngae, haeq heugar Beqdeqlar-anr tanqpuq-eu mae. Khoermirnae, Yaqkov-anr Miqyaer aernaeq-eu mae, nawr ir-awr nae haeq heugar ghoflar de laer dzeurlaf ngae nae, ghawqmya khof byanlar ngae nae, nawr aqgar irkeuv law hawrkhawf heugar ghoflar de. Miqyaer aqdui-anr aqgar jawr-ir-awr, muiqmuiq doerdoer aqjeq aqjox-aer jav yaf law hawrkhawf, Miqyaer aer-eu-aq, ghoflar-awq, ghoflar-awq, ghoflar le-or, ghoflar bur-or, ngaq-euq zaq-or ghoflar-awq laer aqyawf kurluf-eu mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 28 deuvzaq 15-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Haeq, ngar nawq naeq-aer jawr ma. Nawr khar ir kharlar-eu gar ngar nawq-anr hawpir naeq-awr, nawq-anr mirtsaq heu tsanr-anr sheuqkhof laf ma. Ngaq nae nawq-anr sarjax dzaqtaq-euq heudeuq maqbyan lar-euq khoerkeuvni, ngar nawq-anr maqbyaerdzae. Miqyaer-aq, sarjax zif-eu Miqyaer mae. Aqyawf nae aertaq-eu nar, maqmr-aer maqghae-a. Aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer mrbyan-eu mae. Teumirnae, Miqyaer Beqdeqlar-anr bi ghoflar mawf mae de. Beqdeqlar-anr ghoflar-awq. Beqdeqlar-anr ghoflar-awq. Beqdeqlar-anr ghoflar-awq. Miqyaer-euq nymr-anr ghoflar-awq. Miqyaer-euq nymr-anr ghoflar-awq. Dzawq, Miqyaer-euq nymr-anr ghofler kar-eu. Miqyaer-euq nymr-anr ghofler-awr nae Miqyaer nae cawqcawq ler kar-eu arlawq. Haeq, Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ardanqbae-eu jeq-aq de, Miqyaer aqdui-anr gaqdanq bae-euq gar ghoflar-awq laer kurluf-eu mae. พระเจ้ากำลังเรียกเราให้กลับมาสู่ความรักดั้งเดิม รักแรกพบ arlawq. Sanqpaq Yeqsur nae tanqpuq baebae ngae, Sanqpaq Yeqsur hageuf ngae, Miqyaer-anr janlar ngae, nuima keuv-euq khoer, shaqdaef shaqnar anr-eu khoer, daefzir lawrnaeq peuq-eu, nuima keuv-euq khoer, yawqjeq yawqnavluf byaerdzae peuq-eu khoer, Panmaeq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 4-anr nae 5 lafkhoer aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur Erpersu Kalizaq armur aernaeq-eu khoer, aqdui-anr aernaeq laf-eu dawq pyeuf-eu mae de. Panmaeq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 4-anr nae 5 lafkhoer aqjeq laer aer nga laer aernar, Yeqsur aer-eu, Ngar nawq-anr aerpaq-aer ghae-eu jeq jav-eu ma. Nawq nae gaq baebae-euq gaq-eu jeq-anr nawr byaerdzae-euq nga. Khoermirnae, nawr aqgeu gar nae gaka lef-eu le laer sharnoeq-awr, noeqpov noeqpar mr-eu uqtaf, nawq nae yawbae mr-euq lof-aer mr-awq. Nawr noeqpov noeqpar maqmr nar, ngar nawr jawr-eu gar yawkawr-aer oe-awr, nawq-euq tsirkhmq ciqtaq dmq-anr nae ciqdzae ma. Sanqpaq Yeqsur Kalizaq yawqghaq navluf-anr aernaeq luf-eu, nawq nae gaqdanq bae-euq gar ghoflar-awq. Gaqdanq bae-eu gar ghoflar-awq. Gaqdanq bae-eu gar aqjox ghoflar nya la aernar, tiq, sharnoeq haw-awq. Nawr ardanq bae ngae, ngaq-anr arnavni gaq-eu le, nuima arnavni keuv-eu le, shaqdaef shaqnar arnavni anr-eu le, arnavni yawqjeq yawqkhawf byaerdzae peuq-eu le, arnavni laqkhaq caer-eu le, arnavni luvlav mr-euq le, khoergar noeqmawr-eu sher. Nawr khoergar nae aqgar kakeuv taq-eu nya. Sharnoeq-awr sher. Nawr aqgeu gar nae gaka lef-eu le laer sharnoeq-awr, nyiq, noeqpov noeqpar mr-awq. Noeqpov noeqpar mr-awq. Nawr laeq-ir narkhan paw jiv khof ghae-eu garbanq banq-ir-eu, noeqbanq noeqlaeq-eu gar nae noeqpov noeqpar-awr nae, ngar jawr paw shiqpyawr khoflar, ghoflar, ghoflar, ghoflar. Smr jeq tiqjeq, mrpov-awq. Nawq nae mrhaw-eu yawmuiq jeq khoer mrpov-awq. Nawq nae guiqlanq shar haw-eu lof-aer guiqlanq shar-awq. Nawq nae yaerbof gui-eu lof-aer gui haw-awq. Aqcawq-anr sarkir kamq lof-aer kamq haw-awq. Miqyaer gar mr-eu laer laejae lof-aer laejae haw-awq. Bi-awr damq haw-eu laejae haw-euq lof-aer laejae haw-awq. Ngaq-euq gharduq mr-euq lof-aer, arhu ba mr haw-euq lof-aer mr haw-awq. Mr-awq, mrlar-awq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur iqnan aqdui yawqghaq navluf-anr kurluf-a de aqyawf aer-eu, khoermirnae nawr aqgeu gar nae gaka lef-eu le laer sharnoeq-awr, noeqpov noeqpar mr-eu uqtaf, nawq nae yawbae mr-eu lof-aer mr-awq. Nawq nae mr-eu, yawbae mr-eu yawmuiq khoerdeuq, yawmuiq khoerjeq aqjeq jeq la, mrkhof lar-awq. Haeq heu mae, Miqyaer aqdui-anr kurluf-eu, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr kurluf-eu, aqdui-anr aqjox kurluf la? Miqyaer aqdui-anr aqjox kurluf la aernar, keuvle teurle-euq jeq, arlawq keuvle teurle-euq jeq, nawr, nawq-anr daefzir lafkhoer Miqyaer nawq-anr ngaeqcawq nya, nawq-anr tiqjeqpaq aer-eu nga, nawq-anr tiqjeqpaq maeq-eu nga laer aer paq-aer tiqjeq nav keuvle taq laf la? Yaqkov-euq daefzir de, haeq deuvma 34-anr heugar aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq nae lawr, Leqbir hawr-eu aqyawf-euq ardov aqnyaf, Sheqkuq meuq-anr jawr-eu zaqyo aqli deuq-anr bawkhof maeqdzaq bi yaeq-awr nae smq nan tiqnan nar dzaeqdzaeq ngae nan, zaqyo aqli deuq-anr saevdzae jir-euq mae. Khoerngae tiqjawr Yaqkov guvlar taq-euq mae. Jawqlawr jawrlawr deuq gar gm-awr nae aqdui paeqzaq-anr deuvsaef lar-eu jeq nga laer, heugar maqpar jawr nya nga laer khoerngae noeqlar-euq khoer-aq keuvlar taq-euq garkawv mae. Nar, sharnoeq hawngae arlawq, Miqyaer aqdui aqjox ngaeqcawq la aernar, Kalizaq nuideuq Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq yawq aqjeq aqjox aer nga. Mawrle-eu jeq, arlawq, haeq Miqyaer Yaqkov jawrgar aerle mae. Beqdeqlar ghofler-awq, haeq-awr gar lawrduq tsov taqler-awq laer. Nar Miqyaer aqdui-anr aqjox par ngaeqcawq-eu par kur nga laer aernar, yawshawr saflar ghoe-awr nae, Kalizaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawshawr saflar jawrluf-awr nae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-awq laer bi cawq luf-a, bi kurluf-a, bi khaerluf mae de. Nawq-euq lafkhoer khawf Miqyaer kurluf taef-a. Ghoflar-euq li-awr, ghoflar-euq bur-awr, ghoflar-euq ngaq-euq zaq-awr, ngaq-euq nymr-anr ghoflar-awq, Miqyaer-euq nymr-anr ghofler-awq laer. Miqyaer aqdui aqjox-aer kurluf la aernar, Miqyaer-euq dawq yaerbof lafkhoer boftaq-euq yawqdawq navluf nan-anr nae aqdui-anr kurluf-eu mae, aqdui-anr khaerluf-eu mae. Haeq teumirnae, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq nymr-anr ghoflar-awr nae aqyawf naeq-aer cawqcawq lar-awq laer kurluf mae de, khaerluf mae de. Teumirnae dzawq, aqyawf-euq nymr-anr ghofler kar-eu, gaqdanq bae-eu gar, aqyawf naeq-aer mawrdanq bae-eu Yaqkov haeq heugar mae, Beqdeqlar-anr Miqyaer-anr tanqpuq baebae-eu, arlawq Miqyaer-anr sarjax dzaq-eu, Miqyaer heugar jawrlaw hawr nga, Miqyaer heughaq yawmuiq nga, ngar Miqyaer tserbymr tiqbymr bifkhof naeq ma, ngar Miqyaer-euq gar mr ma laer aqyawf noeqtsaev lar-euq khoer, khoergar Miqyaer kurkhof-eu mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 35 deuvzaq tif aer-eu, Khoernar, Miqyaer Yaqkov-anr aernaeq-eu, Tur-awr, Beqdeqlar-anr ledav-awr khoergar jawrler-awq. Nawr nawq-euq maernmr Ersawr-anr nae caev ngae, nawr jawr-eu gar dovle-euq Miqyaer-euq gharduq khoergar lawrduq tiqtsanr tsov-awq arlawq. Teumirnae Beqdeqlar de, Beqdeqlar aernar, lafov jav nga siq tiqdzerdzaq-anr nar, khoerjeq laftav paw jav arlawq. Khoerjeq, Aqbyaqhaq haeq-eu gar Urlav meuq-anr nae lar ngaq. Kaqlaqdaer tsawrhaq Baqburloq meuq haeq heugar jav de. Nar khoerbav haq lav meuq-anr jawr naq mrler-awr hawr nae, khoergar Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-ir ngaq. Nar haeq Yaqkov aqyawf-euq aqghoe naeq-aer caevjawr-ir-awr nae, 20 khof caevjawr-ir nar ghoflar-awr nae, arlawq, Miqyaer naeq-aer dawf ngae haeq heugar mae, jaqbov lawrbaq-anr gar. Nar Miqyaer-anr myavpyawq-anr mawr-eu mirnae haeq gar, Peqneqlar, Peqneqlar, Peqnuqlar laer kur-aq, Miqyaer-euq myavpyawq-anr yamawr-eu jawrduq laer. Nar khoergar nae nar haeq Beqdeqlar-anr ghofir-eu laer ghofle-euq gar nae, khoergar maqghof keuv-ir ni nyiqnaq nyiqnaq-aer heumyav khof jawr-aq, aqgeu gar nyiqnaq nga aernar, Sheqkmq, Sheqkmq aernar, Sheqkmq meuq-anr sanqpaq aqyawf-euq zaqyo Sheqkmq laer par kur naeq nga arlawq, meuq-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae. Nar teugar jawr-awr nae, Sheqkmq nae Dirnaq-anr yaeqbawq saerlur ghae-euq garkawv khoer aqduimaf dzeurlaf ngae jan-anr dzawq maqlawr arlawq. Teumirnae haeq gar nyiqnaq nyiqnaq-aer jawrlawr nga. Miqyaer-aq Beqdeqlar-anr bi ghofkeuv-ir mawf gar nae, aqyawf ha paeqzaq haeq gar Sheqkmq-anr nyiqnaq nyiqnaq-aer jawr-eu. Nawr Miqyaer-euq nymr-anr bi ghofkeuv lar mawf gar nae, tiqgar paw nyiqnaq nyiqnaq-aer jawrle laf, tiqjeqpaq-anr nyiqnaq nyiqnaq-aer jawrle laf, nuima maqkeuvni Miqyaer nae kurtaq gar. Khoermirnae gardzaq garkawv ghawqmyani dovlar maeq lawr arlawq. Teumirnae aerma haeq heugar nae ghofler-awq laer, aqdui haeq gar mirtsaq-euq pyawqnaq-anr haw nar, ghof-ir-awq laer aer paq ghae nga arlawq. Aerkhawf Miqyaer-aq tur-awr nae ghofler-awq laer aertaq, Miqyaer jawrgar yawgor jawrduq mae. Aqmeq. Teumirnae muiq-eu shawr-eu Miqyaer nae laeqhmq taq-eu sarjax dzaqtaq-eu gar ghof-ir-awq, ghofler-awq laer Miqyaer nae Yaqkov-anr aernaeq-eu gar, Yaqkov arlawq, ghofdov-ir-awr nae haeq Baeqlaeqhaeq meuq-eu dawqpae jav-eu Beqdeqlar, Beqdeqlar meuq-anr aqyawf ya ghof-ir-euq mae arlawq. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr gaqdanq bae-eu gar ghoflar-awq laer kurluf-eu mae arlawq. Teumirnae gar Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 8 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivler-awq. Jivler nar, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae jivle taef-a. Iqbaxzaq-or, nawmaf-euq aqlaf jeqshawr-awq. Nuinoeq nyiq noeq anr-eu tsawrhaq-or, nawmaf-euq nuima lavmuiq lavshawr-awq. Miqyaer-euq dawq nae lavmuiq lavshawr-awq. Yawshawr saflar ghoe-eu lafkhoer Miqyaer nae bi lavmuiq bi lavshawr-awq. Noeqpov noeqpar mr-eu lafkhoer lavmuiq lavshawr-awq arlawq. Zeqkaqlir sanqbof deuvma 1 deuvzaq 3 aertaq-euq, Guirmaf-euq yaghae Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngar jawr-eu gar ghoflar-awq. Ngar khawf nawmaf jawr-eu gar ghofle ma. Teumirnae Miqyaer aqdui naeq-aer jawr nar haeq khoer-aq, Miqyaer-euq nymr pyeuflar mae. Beqdeqlar pyeuflar mae. Nawr Miqyaer-euq naeq-aer jawrluf ma laq? Nawr Miqyaer naeq-aer jawrluf nar, Beqdeqlar-anr jawrluf-eu mae. Nawr Miqyaer naeq-aer maqjawrluf siq nar, Miqyaer naeq-aer maqcawqluf siq nar, ba Sheqkmq-anr jawrnya siq. Sheqkmq-aq jawflaf ni daef-eu, tanqpanq maqmawr kawr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr peuq-awr muir-eu tsawrhaq-a. Teumirnae Beqdeqlar-anr ghoflar-awq. Sheqkmq-anr nae dovlar-awq. Miqyaer kurluf mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvzaq 38 aer-eu, Miqyaer nawmaf-euq iqbax pyaeqnaeq ni, noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq uqmov bartirsaq hageuf-awq. Khoerlof-aer janr nar, yawshawr saflar-eu lafsawq za taef-a. Maqjan-eu deuq janlar-awq. Jan-awr nae bartirsaq maqhageuf-eu deuq bartirsaq hageuf lar-awq. Jan-eu khawfni Miqyaer nae garmanr kaq gar jawr nar ghoflar-awq. Beqdeqlar ghoflar-awq. Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar-awq. Haeq heu-aq, Yaqkov Beqdeqlar ghofler-euq gar nae aqdui dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq laer laer tiq nyiq smr, Miqyaer aqdui-anr gaqdanq bae-eu gar ghoflar laer kurluf-eu mae. พระเจ้ากำลังเรียกเราให้กลับมาสู่ความรักดั้งเดิม Nymr pov-aq, dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-eu gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bisheuqghae-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-anr sheuqghae nya-eu mae. ผู้ที่ให้พระเจ้านำนั้นสามารถนำผู้อื่นได้ De, Yaqkov dzeurlaf ngae, Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 34-eu lafkhoer-aq, aqyawf Miqyaer nae maqbi sheuqghae-aq. Teumirnae aqyawf maqsheuqghae-eu mirnae, sheuqghae par maqghae-eu aqyawf-euq aqli nyiq ghaq davlar-awr nae, maqtsaq-eu jeq, maqmuiq-eu jeq, ardzaeq dzeur-eu jeq mr-aq arlawq, sheqkmq-eu zaqyo aqli deuq-anr saefdzaeq jir-euq aer beu. Nar, khoergar sheqkmq-anr jawr ngae-aq, Miqyaer laer tiqpov-iq maqaer keuv taq-a de. Aerlaw-awr khawf haeq gar, Ardanq bae sanqbof deuvma 35, Beqdeqlar, Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-eu garkawv-anr aer ngae tiqjawr, Miqyaer, Miqyaer laer 10 pov dzaeqni, 20 pov aerghaq aer keuv taq-a. Arlawq, haeq heu-aq, aqmyan heulof-aer pyeuflar, aqjox heulof pyeuflar nya nga aernar, nymr pov-aq Yaqkov aqyawf aqda mirnae aqda da-euq mae. Aqyawf sheuqghae-eu ghaq pyeuf-eu mirnae sheuqghae ghaq geuf-awr nae, dzawq, li-or, dzawq, ngaq paeqzaq-awr, Miqyaer kur-eu lof-aer, Miqyaer khaer-eu lof-aer Beqdeqlar-anr ghofler ma laer cawq gm-euq mae arlawq. Cawq gm ni gharduq aqjox yajan laq. Dawqdaq deuvma 1 deuvzaq 7 aer-eu, Ya've Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, siqnya-eu tsawrganr-euq ardanq baeduq mae. Nawr maqsiq nya nya, maqsheuqghae nya, maqsheuqghae nya nya aernar ardanq bae-awq. Miqyaer jawrgar lar-awr, Miqyaer-anr guv-awq, Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-awq, Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer aer-eu lof-aer jan-awq, jan-awr nae mrcaw-awq. Ghaqkhaer Pawrluv 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 1 aer-eu, Ngar Kali-anr mrcaw-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-anr mrcaw-awq. Tiqpov zif tiqkawv lof-aer, Ngar Kali-anr mrcaw-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-anr mrcaw-awq. Haeq heu mae. Aqdui aqjox-aer sheuqghae nya-eu laer aernar, nawr Miqyaer naeq-aer ardanq bae-awq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq, Miqyaer-anr guv-awq, Yeqsur Kali-euq maeqnan can tae-awq. Nawr Yeqsur Kali-euq maeqnan can tae nar, nawr aqcawq-anr khawfni-euq sheuqghae nya taef-a. Aqjeq laer iqnan dzawgeuf-eu jeq, nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bisheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr sheuqghae nya-eu mae. Aqjeq mirnae haeq Pawrluv sheuqghae nya nga aernar, aqyawf Yeqsur Kali nae bisheuqghae mirnae, Yeqsur Kali-euq maeqnan can tae mirnae, aqyawf-euq maeqnan aqcawq-anr khawf can tae lar-awq laer kur nya-euq nga. Teumirnae aqdui tiq ghaq tirghaq yasheuq ghanr yasheuq bym ma. Aqjox-aer sheuq ghanr sheuq bym nya nmr laer aernar, haeq teu mae. Aqdui Miqyaer nae yabi sheuqghae-eu Sanqpaq Yeqsur maeqnan ya can tae-eu arlawq. Aqyawf tersar ya narhaq-eu Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 27 tiq nyiq smr, Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq tersar narhaq-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-anr, ngaq-euq maeqnan cantae-euq mae. De, nawr Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae nar, aqcawq nawq-euq maeqnan cantae lar taef-a. Miqyaer Morseq-anr khaer ngae, Morseq tiqjeq pyaer khof-aq, aqyawf Morseq aer-eu, aqyawfmaf ngaq-anr maqnarhaq nar lawr nae, ngaq-anr maqcan tae lar nar lawr nae laer aer-euq mae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-aq, Nawr ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr mrcaw nar ghaq, iqnan nawr maqsheuqghae nya nya laer noeq-eu teu, nawr Miqyaer-euq dawq narhaq nar ghaq, nawr Miqyaer-euq dawq-anr cantae nar, nawr arlawv lawv-aer arzaqzaq-aer sheuqghae nya lar mae. Aqcawq-anr aqjox-aer sheuqghanr sheuqbym nya nar nmr laer nar, hae, ngar mr gar nawr haw, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer, de, ngar guiqlanq shar gar nawr haw, ngar sheuqghae gar nawr haw, ngar sarkir kamq gar nawr haw, bi haw. Nyiq tiv tiqtiv-aq, ngar mr gar nawr cawba, ngar shar-eu lof-aer nawr jir shar haw, ngar sarkir kamq lof-aer nawr jir kamq haw, ngar danr diq lof-aer nawr diq haw, bimr dzaw arlawq. Khoernar, nawr mr gar ngar cawba ma. De, nawr mr myaq dzaeqdzaeq-awq, nawr guiqlanq shar myaq dzaeqdzaeq-awq, ngar khawf shar ma. Nawr sarkir kamq-awq, nawr danr diq-awq, nawr yaerbof gui-awq arlawq. Khoertaf nar, nawr mr gar ngar haw, nawr mr gar ngar haw hawjawr luf ma. Nawr taef mrnya lar nga. Aqgeu tu aqgeu aqjox-aer ya lavsav muiq-eu nga. Khoernar arsaq saqlar ngae-aq, nawr mr gar aqcawq bi haw. Hae, aqcawq bi haw khoerngae tiqjawr, aqcawq bi haw geuf bi dzaw geuf-awr nae, aqcawq nawq-anr bi cantae lar-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae nawr sheuqghae nya-eu tiq ghaq geufmawf nar, ardanq bae-eu aqgeu gar ya bae nga aernar, nawr ghaq ghae tiq ghaq paq-anr ya hawgeuf ya dzawgeuf, tiq ghaq paq-anr ya can taef-a. Khoerngae tiqjawr nawr sheuqghae nya lar taef-a. Teumirnae, hae, Yaqkov heupov-aq de, Miqyaer nae bisheuqghae-aq, Miqyaer aer-eu lof geuf-eu mirnae, aqyawf-euq paeqzaq-anr khawfni sheuqghae nya lar-aq, aqjox la laer hawghae ma. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 35 deuvzaq 2-anr nae gui ka ghae ma. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-euq nymrkhanqzaq deuq hawr-eu aqyawf naeq-aer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf-euq lafkhoer jav-eu aqcawq-euq tsawrjeuq-euq miqyaer deuq-euq mawrkawr bidzae ya-awq. Yawqha-euq mawrdo shawr-awr, maeqtsoeq khawf dm par-awq. Aqdui tsawqtur-awr Beqdeqlar-anr ledav kar-eu. Ngar shaq-awr zanq-eu jeq-anr yatanq puq ngae, ngaq-anr cawba-awr, ngar khar ir khar lar-eu garma-anr ngaq naeq-aer jawrnaeq laf-euq Miqyaer-euq gharduq, ngar khoergar lawrduq tiqtsanr tsov ma. Khoerngae, aqyawfmaf Yaqkov-anr aqyawfmaf-euq aqlaf-euq lafkhoer jav-eu aqcawq tsawrjeuq-euq miqyaer deuq-euq mawrkawr dawqtawvluf hawr-eu, aqyawfmaf-euq naqbawr geufluf-eu naqyo deuq bifnaeq-euq mae. Yaqkov myawq khoerdeuq yur-awr, Sheqkmq meuq-eu dawqpae daef-eu arbawr bawrma-euq dawqpaeq-anr duqpanq yaf-euq mae. Haeq hawsher, Yaqkov Miqyaer-euq tersar narhaq-awr, Miqyaer bisheuqghae-euq mirnae, nymrpov-aq, aqda dalar-euq mae. Nymrpov-aq, sheuqghae-eu ghaq geuflar-eu mae. Aqyawf paeqzaq-anr aernaeq nga, nyiq jeq smr jeq khaernaeq nga. Tiq, dzawq-eu gar nae dov-ir ma. Nyiq, tanqpanq aqma mawrkawr deuq Miqyaer nuideuq bidzae yaf-awq. Smr, maeqtsoeq dm par-awq, daefpov daefpar-awq, haeq laeqhmq-awr le ma. Arlawq, haeq heu ngae keuvni, Yaqkov aqyawf ghaq ghae Irsaqleqlav pyeuflar-euq khawf, Yaqkov lof-aer daef-eu mirnae, aqyawf-euq nymrkhanq, aqyawf-euq nymrjir, aqyawf-euq paeqzaq, tanqpanq aqma mawrkawr javluf nga. Heu ngae keuvni Laqgeqlar noeqtaq nya ma laq? Laqgeqlar aqyawf-euq aqda-euq tanqpanq aqma mawrkawr khoeq-awr nae povle ngae, lawqtawq khaqdaq-anr nuirtaeq taq-awr nae, bala arsiq keuvlar mirnae maqtur nya nya aer-awr nae yurzaf taq-eu khawf, haeq heu pov bidzae-eu nga. Arlawq, narhaeq tanqpanq aqma mawrkawr khoer bidzae taef maqghaq ni, haeq gar aertaq le. Naqbawr geufluf-eu naqyo deuq ghoe, aqjeq ghae-eu naqbawr naqyo bidzae nga. Aqjeq nga laer aernar, haeq khoer-aq, tanqpanq aqma mawrkawr janr-awr nae geufluf-a laer povtser-eu deuq heulof-aer nga de. Teumirnae maqsiq, nawr Sheqkmq-anr nae dovlar-eu laer danlar maqlaq? Dovlar-awq. Sheqkmq-anr nae dovlar-eu taef-aer maqngeur-eu aqjeq nga. Tanqpanq aqma mawrkawr yabi dzae yaf. Tiqghaq navnav aermawf-eu ba, ngar bo tanqpanq aqma mawrkawr maqjav le. Tanqpanq aqma mawrkawr laer aer-eu teu-aq, aqdui gharduq shmr nae janr, khaqlo nae janr, darkawq nae janr-euq tanqpanq aqma mawrkawr taef-aer maqngeur de. Tanqpanq aqma mawrkawr laer aernar, aqgeu jeq maqkaq, aqdui hawr Miqyaer-euq yawkaq-anr jawrlar-eu khoer, Miqyaer navmaqtser aqdui nuigaq anr-awr, Miqyaer navmaqtser aqdui noeqpoeq-awr noeqmuiq-awr noeqkeuv-eu khoer-aq, tanqpanq aqma mawrkawr pyeuf-a. Nawr aqgeu jeq-anr noeqpoeq luf le, aqgeu jeq-anr noeqmuiq luf le, nawr aqgeu jeq-anr noeqtmq luf le, nawr noeqtmq-eu jeq khoer Miqyaer navmaqtser, Miqyaer taf-aer dzaeq-ir nar, Miqyaer nae cawqcawq-eu, Miqyaer-anr noeqpoeq-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq khoer bicuiv-ir luf nar, haeq khoer mae tanqpanq aqma mawrkawr, tanqpanq aqma mawrkawr bidzae-awq. Nawr aqgeu jeq-anr taqhuiq luf le. Maqsiq tiqpov nav sanqbof dzaw-eu jeq, TV, โทรศัพท์, arlawq, game, maqngeur nar, nymr maqngeur nar, cawq maqngeur nar, yawqha-euq paeqzaq-anr Miqyaer-anr noeqpoeq noeqmuiq-awr Miqyaer-anr dawqpae taq-eu navmaqtser, khoer-anr dawqpae taq-ir nar, haeq khoer mae de, tanqpanq aqma mawrkawr pyeuf nya-eu. Teumirnae, nawq-euq tanqpanq aqma mawrkawr khawf yabi dzae-a. Beqdeqlar-anr Miqyaer naeq-aer cawqcawq ler ma laer nar, haeq Yaqkov nymr pov-aq noeqtsaev-anr nae, aqyawf aqda da-awr aqyawf sheuqghae ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf aqdir sheuqghae lar-eu mae. Aqyawf ha-euq paeqzaq khar mr mawf mr, kharjanr mawf janr, kharjan mr mawf-eu jeq bi janr-eu laer heulof maqngeur. Maqtsaq-eu jeq, maqshawr-eu jeq taqyaf. Tanqpaq maqmawr kawr bidzae, maeqtsoeq khawf dmrpar laer aertaq-euq, maeqtsoeq dmrpar-eu aer-eu teu nar, arlawq, maqsiq dzeurlaf ngae-aq, aqyawfmaf maqshawr-eu mawqtsoeq khoer taef-aer maqngeur-eu. Khoernav maqtser-aq, aqjeq aermawf laf? Daefpov daefpar mr ma, ardanq baepar ma, yawshawr shawr-aer mr ma laer, Miqyaer-anr noeqpoeq ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae yawjeq majeq Kalizaq ircuf shawr-eu teu khawf ni-eu, bartirsaq kamq-eu teu khawf, maeqtsoeq dmrpar-eu lof-aer dur-eu tiqjeq pyeuf mae de. Yawoer ghaq laejae yaf-awr yawshuif ghaq dmr dar-awq. Yaqkov laejae yaf-awr Irsaqleqlav dmr dar-awq. Iqbax ghaq, iqbax laejae yaf-awr yawshawr dmr dar-awq. Haeq teu mae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq le laer nar, aqdui dzeurlaf-eu jeq ya byaerdzae peuq-eu. Teumirnae, Yaqkov maeqhu maeqnan nan-awr nae de haeq ghaq bif mawf nya. Nymrjir-euq aqda, nymrsanr aqma ghaq, yawqha-euq paeqzaq-anr Miqyaer-euq garma-anr yasheuq ghae peuq mae. Beqdeqlar-anr sheuqkhof laf-eu gharduq aqjeq-a. Tanqpanq aqma mawrkawr jav nar, tanqpanq aqma mawrkawr bidzae ya-awq. Maqshawr-eu maeqtsoeq, maqshawr-eu daefjeq daefkawv aer-awq. Byaerdzae ya-awq. Khoeruqtaf, yawtir yawtawv yawpoeq yawmuiq-a laer noeq-eu khawfni, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq-anr lavtsoeq-eu jeq pyeuf nar, ya byaerdzae ya mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 35 deuvzaq 5-anr nae geuf ghae ma. Khoernar, aqyawfmaf garma-anr dov-ir-awr nae, Miqyaer-anr guvdzuq dzuq-eu jeq, aqyawfmaf-euq tiqjawq javle-euq mirnae, tiqjawq jav-eu meuqdeuq-euq khoertav keuvle taq-euq mirnae, Yaqkov-euq zaqyo deuq-euq maeqnan maqcan tae peuq-a. Aergar artiqkhaeq naqma de. Ardanqbae sanqbof deuvma 34-anr beu, Yaqkov-euq zaqyo deuq nae Sheqkmq meuq-eu zaqyo aqli deuq-euq deuvsaef jir-awr nae, zaqdeuq sheuqgeuf, miqzaq deuq sheuqgeuf, mrmyawq deuq yurgeuf jir. Khoermirnae, Yaqkov aer mae lawr, jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrjeuq deuq gmler-awr nae, aqdui ha paeqzaq-anr saefdzae jir lar-eu bawm. Yaqkov guvluf gar Miqyaer siqnya-awr, Miqyaer Yaqkov-anr Beqdeqlar-anr jawrler-awq laer aer gar Yaqkov narhaq-euq mirnae, Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq-awr nae, hae, aqyawfmaf gmler-euq nga, aqyawfmaf bawqdzaq-eu nga. Yaqkov paeqzaq-anr saefbyov jir ma. Ardzaeq doer nga taef-a, ardzaeq ghae nga, ardzaeq dzaq nga, ardzaeq dzanr dzeur nga. ตาแทนตา ฟันแทนฟัน nar, maqgar-aq siq. Aqjeq mirnae aernar, tiq ghaq shir gar tiq ghaq lavsaef, myavnuiv tiq nuiv lavbaef-eu gar tiq nuiv lavbaef khofnaeq, seuq tiq seuq diqga-eu gar tiq seuq diqga khofnaeq-eu taef. Aerlaw hawrkhawf, Yaqkov-euq zaqdeuq nae janr-eu khoer-aq, tiq ghaq yaeqbawq-eu saerlu-aer bi janr mae. Dirnaq, aerlaw hawrkhawf tiq ghaq baqdanae 10 ghaq yar ghaq-anr saefbyov khoer maqtsaq nga laer, jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrjeuq tsawrca deuq uiqler-awr nae haeq Yaqkov paeqzaq-anr deuvlar-eu laer ghae-aq, aqyawf ha-euq yawmuiq baqdanae ghaqler nya-euq mae laq? Yaqkov paeqzaq yawghae mirnae deuvghaq nya-euq mae laq? Maqngeur-a. Haeq heu mae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae tsawrhaq khoerdeuq-anr zurghaq naeq nga. Guvdzuq dzuq-eu jeq yawtsaq dawrdawr-aer aqjeq pyeuflar-a laer maqaer taq. Maqsiq, ircuf dawqle-euq law maqsiq, maqngeur nar uqmyawf myawfle-eu law maqsiq, maqngeur nar bawqdzaq laer ghae gar tiqjeqpaq keuvlar law mae maqsiq, aqjeq par keuvlar-euq laer maqaer taq law hawrkhawf, yaerbof lafkhoer aertaq-aq, Miqyaer-anr guvdzuq dzuq-eu jeq aqyawfmaf-euq tiqjawq-eu meuqdeuq-eu khoertav keuvle taq-euq mae. Guvdzuq dzuq nar guv-eu taef-aer maqngeur law. Saqmq taq-eu arlawq, guv-aer dzuq yawdzuq dzuq khoer keuvle taq-euq mae. Ngar aernaeq nya de, naef saqdaq nawq-anr bi-a, nawr siqnya ma laq? Naef saqdaq nawq-anr lavsaef mawf-a, nawr siqnya ma? Naef saqdaq nawq aqkuir lavkhaeq mawf-a, nawr siqnya ma laq? Nawq-euq daefzir teu yaeqbawq-aer janrnaeq mawf-a. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-aq, nawq-anr bidaef mawf-a, nawq-anr jawrshar bidov mawf-a, nawq-anr laqkhaq bicaer mawf-a. Nawr Miqyaer-anr pov nar, Miqyaer nawq-anr hawpir naeqlaf nya mae. Aqmeq. Daeq teumirnae hae, Yaqkov Miqyaer-anr povlar-eu mirnae, Miqyaer-anr dawqpae taqlar-eu mirnae Miqyaer hawpir naeq-euq mae. Deuvzaq kof nae gui ghae ma. Khoerngae, Yaqkov aqyawf naeq-aer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf sheuq-awr, Beqdeqlar laer khawf kur-eu Kaqnaq mirkhanq-anr jav-eu Lurzav meuq-anr larkeuv-euq mae. Khoerngae, aqyawf lawrduq tiqtsanr tsov-awr, jawrduq khoertsanr Eqlar Beqdeqlar laer kur-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqyawf-euq ardov-euq myavpyawq-anr nae caevdzeur-eu laer caevluf ngae, Miqyaer khoergar aqyawf-euq maeqshi dovle-euq mae. Khoerheungae, Leqberkav-euq-anr bosav-euq ghaq pyeuf-eu Deqborlaq shir-awr, Beqdeqlar meuq-euq lafov paw pyawq-anr jav-eu arbawr bawrma-euq uqmov duqpanq naeq-euq mae. Khoermirnae, jawrduq khoertsanr Aqloq Baqkur laer myanrnaeq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqcawq aqyawf ha paeqzaq-anr saefbyov jir lar gar nae yabuq-ir-euq mae. Naef saqdaq khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer lar-eu khawf, Miqyaer-aq daef-eu jeq bif-eu, tiqbyan tiqlof daef-eu jeq bif-eu laer Yaqkov paeqzaq, Yaqkov aqyawf paeqzaq arlawq, aryar aryar ghaq, ghawqmya yar ghaq, artanr ghaq-anr nae khawf byan paq laer khawf aer nga arlawq. Jeqzaq cu aqjeq jawr-eu mirnae arlawq. Teumirnae haeqgar sheuq-awr nae Beqdeqlar dzeurlaf ngae-aq, Beqdeqlar laer maqngeur-a de. Lurzav laer, Beqdeqlar laer aernar aqjeq laer mawf-a laer, Miqyaer-euq nymr laer mawf-a de. Lurzav laer aernar, teufsiq, arsiq laer aermawf nga. Maqngeur nar yawghof laer khawf aermawf nga de. Haeqgar aqjeq mirnae heugar myanrpar laq laer aernar, aqyawf yufmav maf-awr nae Miqyaer naeq-aer jawrgar mqtav mirkhanq dawqtmr-anr nae uqdav ler uqkale laer canluf gar yamawr nae, khoergar Beqdeqlar laer kur-aq. Nar heugar uflar taq-awr nae, haeqgar lawrduq tiqpov par tsov-awr nae, lawr heugar nymrpov-aq, jawrduq-anr taqhuiq-eu maqngeur-eu, jawrduq-eu yawsanr taqhuiq lar nga. Aqjeq laer aernar, aqjeq mirnae aernar, aqyawf khoergar khoertsanr Eqlar Beqdeqlar laer kur-eu mae. Eqlar laer sher. Beqdeqlar. Eqlar laer aernar Miqyaer laer aermawf nga. Beqdeqlar aernar Miqyaer-euq nymr. Teumirnae, Beqdeqlar jawrduq-anr taqhuiq-eu navmaqtser, jawrduq-eu Miqyaer-anr, Beqdeqlar-euq Miqyaer-anr taqhuiq ma laer jaceuq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae, uqduq tanqnymr yawmuiq yawhuiq tsovtaq-eu gar nuikhanr shir-eu navmaqtser, aqjeq-anr nuikhanr yashir nga. Uqduq tanqnymr-euq Miqyaer-anr, nymr-anr nuikhanr shir-eu navmaqtser Miqyaer-anr, mirtsaq-anr nuikhanr shir-eu navmaqtser mirtsaq-eu yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-anr yataq huiq-eu mae laer, haeq Beqtaq, Yaqkov lawr, aqyawf aqsur ghaq-anr yataq huiq nga laer siqduq lar-awr nae, Beqdeqlar jawrduq khoertsanr navmaqtser, jawrduq khoertsanr-euq Miqyaer-anr taqhuiq lar-eu mirnae, teumirnae, nawr jav-eu jeq, nawr jawr-eu gar taqhuiq-awq, noeqpoeq-awq. Aerkhawf khoernav maqtser, nawq-euq daefzir-euq yawsanr, nawq-euq jawrduq-eu yawsanr, nawr jawrgar-euq yawsanr taqhuiq-awq. Haeq nymrpov Yaqkov Miqyaer-anr taqhuiq nyalar-euq mirnae, aqdir aqmar jawrduq-anr dawqpae taq maqngeur, Miqyaer-anr dawqpae taqlar nga laer mawrlar. Aqmeq. Teumirnae yaerdawq khawf nymr heu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Jawrduq jawrmuiq mae laq? Yawhuiq mae laq? Aerkhawf jawrduq-eu Miqyaer-aq, Miqyaer mae. Teumirnae jawrduq-eu tsanr navmaqtser Miqyaer-anr taqhuiq ma arlawq. Teumirnae Yaqkov Beqdeqlar-anr navmaqtser Beqdeqlar-euq Miqyaer-anr taqhuiq ma laer, Eqlar Beqdeqlar laer kur-euq mae arlawq. Nar, hae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aer ngae tiqjawr, yawqjeq navluf muiqlar jir-awr nae myavbir dov jeq maqya mawr-eu laer taef laf laq? Maqngeur-a de. Hae, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 35 heu lafkhoer, tsawrhaq smr ghaq byanni shir-aq, tif Deqborlaq, arlawq, khoerjeq Leqberkav-anr bosav-eu haw-eu naeq-eu ghaq, nyiq ghaq tiq ghaq nymq-mr nae aernaeq ma. Yaqkov gaq-eu maqnyir, arlawq, maqhuiq ghaq bigeuf laer noeq-eu mae. Aerkhawf maqnyir pyeuf-ir-eu Laqgeqlar hawr-eu smr ghaq tiq ghaq, Irtsav khawfni-eu ardanq bae sanqbof 35-eu lafkhoer shir mae, irnov irma arlawq. De teumirnae aermawf-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq Miqyaer-euq garma-anr can nga laer-a, myavbir dov-eu jeq ghawqshaq ghae jeq maqya mawr-eu laer maqngeur-a. Aerlawq hawrkhawf, Miqyaer naeq-aer cawq-awr Miqyaer naeq-aer can nar, nuima ardzaeq-aer maqcawv ni, nuisar zaduq, nuima muiqduq, noeqtmq duq jav ma. De teumirnae, haeq Deqborlaq khawf heugar shir-anr nae duqpanq naeq-eu mae laer yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae. Arlawq, de haeq sher Sanqpaq Yeqsur aqbur heughaq-anr lafsawq bifnaeq mawf nga. Aerlawq hawrkhawf aqbur heughaq aqyawf-euq lafsawq arlawq khoer yurluf-eu khoer hmq pyaeqnaeq laf-awq, bifnaeq laf-awq laer, huiqdzaeq-eu, muiqdzaeq-eu, poeqdzaeq-eu bifnaeq mawf-eu mirnae. Teumirnae haeq gar tiqkawv lof gui ma arlawq. Muiqdzaeq dzaeq-eu jeq zani yawmuiq le laer noeq-eu jeq yabi dzae peuq-eu mae. เราต้องกล้าทิ้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี เพื่อจะได้สิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ดีกว่า De teumirnae, haeq Miqyaer Yaqkov-anr kur-eu mae. Sheqkmq-anr jawr-eu, yawawq dur yawsar dur aerlawq hawrkhawf ngaq-euq nymr jawrlar-awq. Tiqkawv lof gui ma. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq yawqjeq navluf pyaeq peuq-eu nuijan-anr, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu gar geufmawf-eu mae. Tiqpov siq, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq yawqjeq navluf pyaeq peuq-eu nuijan-anr, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu gar geufmawf-eu mae. Nawr pyaeq peuq ma laq? Nawq-euq tanqpanq maqmawr kawr bidzae peuq ma laq? Nawr maeqtsoeq dmqpar ma laq? Nawq-euq naqbawr naqyov, arlawq, nawq-euq maqsiq yawpoeq yawmuiq le, ngar zawr gaq le, ngaq gharduq zawr muiq nya laer noeq-eu jeq, Miqyaer nae cawqcawq-eu gar bi teq-ir-eu jeq aqjeq jav laq? De nawr pyaeqka peuq nar, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq Miqyaer bifnaeq mawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq zanya ni-aq, yawmuiq le laer noeq-eu jeq ya pyaeqka peuq, ya byaerdzae peuq-eu mae. Yaqkov aqyawf Miqyaer nae bi sheuqghae-eu mirnae, aqyawf-euq paeqzaq-anr, paeqzaq mazaq-anr sheuqghae nya lar-euq mae. Yorsuv deuvma 24 deuvzaq 15 Yorsuv aer-eu, Ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Yaqve Miqyaer-euq kuirlaf geuf ma. Tiqpov siq, ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir-aq, Yaqve Miqyaer-euq kuirlaf geuf ma. Yorsuv Irsaqleqlav tsawrhaq-anr narhaq teungae, Kaqnaq mirtsaq-anr urler-eu laer mirkhanq-anr jawr ngae narhaq, nawmaf aqsur ghaq-anr uqduq tanq le. Irjirtuv Miqyaer uqduq tanq le laq? Maqngeur nar haeq gar Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu Miqyaer deuq-anr uqduq tanq le laq? Maqngeur nar daefluf-eu Miqyaer-anr uqduq tanq ma laq? Ngar lawnmr-aq, ngar hawr-eu ngaq paeqzaq lawnmr-aq, ngar sheuqghae ma. Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma, daefluf-eu Yaqve Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu dawq-anr tiqpov par gui ma. 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 1, 1, 2, 3. Ngar Kali-anr mrcaw-eu lof-aer nawmaf khawf mrcaw, aqdui sheuqghae nya lar taef-a. Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 27. Ngaq-euq yawr deuq-aq, ngaq-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq maeqnan cantae-euq mae. Arlawq de, teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq aqjox yaghae la aernar, tiq arpyar yajav-eu mae. Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq, Miqyaer khaer-eu jeq, Miqyaer mr-awq laer aer-eu jeq. Arlawq teumirnae 25, 26 khof, 26 khof-aer ghaq khawf lar nga. Ngar America mirkhanq-anr jawr ngae, Miqyaer ngaq-anr bimawr le naeq, ngaq-anr mawrle-aq, panmaeq naeqlaf-eu, ngaq-anr mawrle jeq khoer aqjeq nga laer aernar, haeq-eu gar Taiq mirkhanq-anr ghoflar-awr nae, ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr guiqlanq dawqmaeq ler laer khaer-eu mirnae, ngar ghoflar-euq ma. Maqngeur lawnmr-aq, America mirkhanq-anr jawr nae aer ma, mrdzaq khawf dawr aqjeq khawf ni-euq yawqha gharduq-aq, maqshaq yawawq mae. Ngar Miqyaer-euq maeqnan cantae-awr nae Taiq mirkhanq-anr ya ghoflar-awr nae, yaerdawq khawf nymr yabae-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer panmaeq naeqlaf haeq gar arpyar heu jav-awr, ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq guiqlanq dawq bi gaq doeni laer, heu-aq Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae de. Miqyaer nawq-anr aqjeq laer panmaeq naeqlaf? Nawq-euq arpyar aqjeq laer le. Khoertaef-aer maqngeur-eu, mrnya-eu jeq mr de. mrnya-eu jeq mr, ngar aqjeq mrnya le. Ngar sanqbof bof nya, ngar guiqlanq dawqmaeq nya, ngar kharghae nya-eu lof-aer mr-awr nae arlawq de, ngar ghaq bifnaeq nya. Nawr kharmr nya-eu jeq mr-awr, maqmr nya-eu jeq mr laer Miqyaer maqkhaer-a. Nymq-mr maqmr nya law hawrkhawf mr dzaw haw lawr, mr dzaw mr dzaw mr dzaw nar mrnya lar mae. Aqmeq. De teumirnae, mrnya-eu jeq-anr nae ardanq bae-awq. Khoernar shaqdaef shaqdav-anr lafkhoer nuima ghawrmawr keuv-awr daefzir lawrnaeq-awr nae mr ghae nar, oeq jeq tiqjeq, aqcawq khawf gmlar mae, aqcawq-anr khawf cawq gm nya mae. Hae, Yaqkov khawf arlawq tov mae. Khoerngae tiqjawr noeqtmq-eu jeq mrpyeuf nya-eu mae. Yaqkov aqjeq-aq arpyar jav-eu mae. Miqyaer nae panmaeq naeq-eu Beqdeqlar ghofler-awq, Beqdeqlar ghofler-awr nae lawrduq tsovler-awq. Khoernar aqjeq-aq, aqyawf mrnya-eu jeq aqjeq janr-aq, aqyawf aqda da nya-eu mirnae, tanqpanq mawrmawr bi, mawrkawr bidzae-awq, maqshawr-eu jeq bidzae ya-awq, maeqtsoeq dm par-awq, daefpov daefpar mr kar-eu aqdui paeqzaq dzeurlaf ngae daefjawf taq nya. Miqyaer zaqma laer aerkhawf ni maqbyaer nya, maqshawr nya, maqjir nya, maqghaq nya, bidzae ya-awr nae yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer daefpov daefpar mr kar-eu laer, aqyawf yawqha paeqzaq-anr cawq-awr nae aqyawf shaqdaef shaqnar-anr lafkhoer yawqha paeqzaq-anr cawq gm-awr nae Beqdeqlar-anr ghofkeuv ler mae. De teumirnae ghaq bif mawf nya. Iqnan nae nawr arpyar jav-awq. Nawq-euq paeqzaq, nawq-euq tsawrjeuq, nawq-euq Kalizaq armur, Beqdeqlar-anr aqjox ghae-awr nae sheuqkeuv nya nmr. Aqjox sheuq-awr nae Beqdeqlar-anr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu, Miqyaer-euq nymr-anr Miqyaer jawrgar sheuqkeuv lef nmr laer noeqtmq-awr nae mr ghae-awq. Nymr pov dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma de. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, daefzir yawduq bawni Miqyaer-anr hawr-eu yawqhar yawqha siqduq-awq. เพื่อความมั่นใจในชีวิต รู้จักพระเจ้าและตนเอง Ngar aernaeq nya. Miqyaer-anr maqsiq nya nar yawduq maqbaw-a. Yawqhar yawqha maqsiq nya nar yawduq maqbaw-a. Kalizaq ghaqkhav-eu Kalizaq, Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya nar, ghaqkhav-eu Kalizaq mae. Nawr Miqyaer-anr siqnya ma laq? Nawr yawqhar yawqha nawr aqsurghaq le laer siqnya ma laq? Hae, Yaqkov dzeurlaf ngae-aq, aqyawf-anr Irsaqleqlav laer myanrpar naeq-euq mae. Aerkhawf ni aqyawf-euq daefzir khoer-aq, Irsaqleqlav lof-aer maqngeur, Yaqkov lof-aer taef-aer daef-a le. Arlawq, jaqmyawf myawf-eu, maershuir shuir-eu, maqjir-eu, maqshawr-eu. Aerkhawf Miqyaer aqyawf-anr arlawr lawr-aer Yaqkov taef maqngeur, Irsaqleqlav le laer siqduq larluf mae. Arlawq, hae, Miqyaer aqsurghaq la aernar, hae, heu taef-aer khawf tiqnan nan ga-ir tiqkhof khof lof-aer dzaw khawf maqdzaw jir coer-a. Aerkhawf yawluiv luiv-aer ngaq-anr cawba-eu lof-aer nawmaf-anr cawba dur laer noeqtmq maqhae laer ngar noeqtaq le. Miqyaer-aq muiq-eu smqba Miqyaer mae laer aer-eu. Miqyaer-aq muiq-eu smqba Miqyaer mae laer aernar, ardanq bae-eu ba-aq baer-eu Miqyaer mae. Nyiq ba tiq ba-aq bosav-eu Miqyaer mae. Smq ba tiq ba-aq bibuq-ir-eu Miqyaer mae. Ngaq-anr bae-eu Miqyaer mae. Ngaq-anr bosav luf-eu Miqyaer mae. Ngaq-anr cawba-awr bibuq-ir naeqlaf nya-eu Miqyaer mae laer, Miqyaer-aq muiq-eu smqba Miqyaer mae laer noeqtaq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq huiq-eu smr yawq Miqyaer mae laer aer-eu. Smr yawq ardanq bae-eu yawq aqjeq-a, yawqgar navluf jawr. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqjeq navluf siqnya-awr, smr yawq tiqyawq-aq, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer mae. Haleluya! Aqyawf yawqgar navluf jawr nae ngaq-anr jawrgar khawf jawr mae. Aqyawf yawqjeq navluf siqnya-awr, ngaq-anr shaqluf-eu, ngaq-anr daqluf-eu, ngaq-euq nuima lafkhoer anr-eu jeq khawf siqnya jir mae. Aqyawf yawqjeq navluf janrnya-awr ngaq-anr cawba nya-eu mae. Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37 aer-eu, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer taq. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer aernar, aqjeq laer aermawf nya de. Miqyaer-aq yawqjeq navluf janrnya mae laer aermawf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-aq huiq-eu smr yawq Miqyaer mae. Khoertaef maqngeur, Miqyaer-aq gm-eu smrtif Miqyaer mae. Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar. Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq tiqbyan ni aqdui khoertav bijav naeqlaf-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr aqdui-anr cawba naeqlaf-eu mirnae, aqdui-anr khaer-eu jeq aqdui mrbyan nya. Yawshawr Saflar aqdui naeq-aer jawr nar, aqjeq-aq, baoq za, lafsawq za, Yawshawr Saflar arsiq siqle-eu mae. Haeq heu mae, Miqyaer-anr siqnya nar yawduq baw-eu. Haeq ngar yawduq zawr baw le. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq muiq-eu smqba Miqyaer, huiq-eu smr yawq Miqyaer, gm-eu smrtif Miqyaer mae laer siqnya mirnae, ngaq-euq nuima lafkhoer zifdan ni, khaqduq ni, yawduq baw le. Nawr lawr nae, nawr yawduq baw ma laq? Miqyaer aqsur ghaq laer siqnya ma laq? Nar, haegar 1 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 17 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq-anr maqmawr lar-aer maqshir nya-eu, mqmaq maqbyav zarzir-euq sanqpaq pyeuf-awr, aqyawf tiq ghaq taef-aer zaqsiq tsawrganr byan-eu Miqyaer-anr li-eu maqbaw ni yawzeu baw-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq kar-eu. Haleluya! Hae, arlawq, smqba Miqyaer-anr, smr yawf Miqyaer-anr, smr tif Miqyaer-anr, nawr lawr, nawr aqsur ghaq le, ngar aqsur ghaq le, yawduq baw ni Miqyaer aqsur ghaq la laer siqnya taef-aer maqngeur. Aqdui yawqha aqsur ghaq le laer yasiq nya de. Ngar Aqda Miqyaer-euq zaq ma. Ngar jeqbir of-eu tsawrhaq ma. Ngar Ermaqnoeqlar. Ngaq tsawrmyanr mawrlar nga laq? Aqgar mawrlar nga. Yawner ner-aer, nawq-euq tsawrmyanr khawf lavpyeuf nya mae de. Lar mya laq? Ngaq-euq tsawrmyanr taef-aer maqngeur. Nawr khawf saflar paw arjeq mae. Lar mya, nawr maqngeur nar nar-aq nya, nawr Aqda Miqyaer-euq zaq ma laq? Mir, aq mya ma-iq, nawr jeqbir za ma laq Miqyaer-euq lafkhoer? Nar Ermaqnoeqlar Miqyaer nawq nae jawr mae laq? Aertov nar nawr khawf arjeq mya-iq. Hae heu mae. Nar daefzir yawshuif za, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ma. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17, tiq nyiq smr tiqkawv lof gui kar-eu. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae. Hae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq nar, hae heu mae de. Saflar paw-aq arjeq bipyeuf lar. Miqyaer-euq zaq jeqbir of, Miqyaer yawqgar navluf jawr, daefzir yawshuif za, shir nar mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu. Hae heu aqdir aernar, 3173 jeq jav-eu gar ngaq jeq taef yurlaf le heu. Ngar ghaq bif mawf nya, kharcuiv-eu oeq jeq ngaq jeq, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae aqjeq jeq pyeufle laer siqduq-awr nae maqngaer ni, yawqhar yawqhar aernoeq aernoeq-aer daef nar, hae heu mae yawduq baw-eu. Aqmeq. Teumirnae Yaqkov Beqdeqlar ghofler-euq garkawv nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Daefzir yawduq bawni Miqyaer-anr hawr-eu yawqha yawqha siqduq-awq. เพื่อความมั่นใจในชีวิต รู้จักพระเจ้าและตนเอง de. Ardanqbae sanqbof deuvma 35 ghoe-anr nae gui ghae ma. Khoernar, Yaqkov Paqdan Aqlamq-anr nae ghofle ngae, Miqyaer aqyawf-euq maeqshi tiqpov pardov le-awr, aqyawf-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Khoerngae, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq-euq tsawrmyanr-aq, Yaqkov laer mae. Aerkhawf, aqkar nar, nawq-euq tsawrmyanr-aq, Yaqkov laer maqngeur-eu, nawq-euq tsawrmyanr-aq, Irsaqleqlav laer yabi kur taef-a. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr Irsaqleqlav laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, Miqyaer Yaqkov-anr paraer naeq-eu, Ngar Baoq huiq-eu Miqyaer ma. Nawr jeuqle ovle-awr myaqlar baerlar luf-ur. Nawq-euq or nae tsawrjeuq tiqjeuq hawr-eu tsawrjeuq ghawqmya jeuq dovle-awr, sanqpaq deuq khawf nawq-euq mawrdo-anr nae dovle taef-a. Arlawq, teumirnae Miqyaer nyiq pov ngaeqcawq nga. Sheqkmq-anr dovler-awq, Beqdeqlar ghofler-awq. Khoertav nar, hae, Miqyaer aqyawf-anr par ngaeqcawq naeq nga. Par ngaeqcawq-awr nae, yawshuif jeq aernaeq maqnga. Aqyawf-anr aernaeq dzeur-euq khoer aernaeq pov-euq mae. Aqyawf-anr Yaqkov maqngeur, Irsaqleqlav laer myanrpar-euq ma. Ngar nawq-euq Miqyaer ma laer aernaeq-eu khoer aernaeq pov-euq nga. Hae, teumirnae yawshuif jeq yagaq ni navmaqtser-aq, yawoer teu gaqpov gaqlaf laf-awr nae, nuinoeq uqduq-anr taef-aer maqngeur, nuijan bipyeuf-ir-awr nae jan-eu tsaq mae. Aqmeq. De teumirnae, yaerbof ya narhaq-eu teu, narhaq pov narhaq lav-awq. Narhaq pov narhaq lav-awq laer aer ngae, narhaq pov narhaq lav ma laer siq. Narhaq pov narhaq lav-awq. Gui pov gui lav lav-awq. Noeqpov noeqlar lar-awq. Dzawpov dzawlar lar-awq. Aqjeq mirnae aernar, nuingaer baw nya aqduimaf. Arlawq, nuingaer baw-eu mirnae parya aernoeq-a. Miqyaer nae Yaqkov-anr aernaeq-a, Yaqkov-or, dzeurlaf ngae nawr-aq Yaqkov mae. Aerkhawf nawr noeqtaq nya ma laq? Ngaq nae nawq-anr myavpar naeq-eu Irsaqleqlav. Yaqkov aernar jaqmyawf maershuir lurgeuf-eu ghaq laer aer-eu, Irsaqleqlav laer aernar Miqyaer naeq-aer dzoeq-eu, Miqyaer-euq dzoeqdaq geuf-eu, Miqyaer naeq-aer mr maeq ghoe-awr nae dawq-eu laer aermawf-eu lof-aer daefpov daefpar-awq. Mirnae Miqyaer Yaqkov-anr arnavni muiqnaeq nga. Miqyaer aqdui khawf maeqnaeq laf luf-eu mae de. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu baqdanae Yaqkov-anr kurdui dui nga, cawqdui dui nga, tiqpov sair tiqpov maeqnaeq duidui nga. Arlawq, teumirnae haegar Miqyaer aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, El Shaddai laer khawf de, El Shaddai, Heqbyaer dawq nae El Shaddai laer nar, Baoq huiq-eu Miqyaer laer siq. Ghaqkhav-awr Baoq huiq-eu Miqyaer ma laer teumirnae aermawf-aq, parguv, nawr ngaq paw jawr-awr nae ngar nawq nae jawrluf nar tiqjeq-iq guvkhar maqza laer aernaeq luf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae nawr Miqyaer-aq huiq-eu smr yawq Miqyaer mae laer siqnya ma laq? Smr ba Miqyaer mae laer siqnya ma laq? Smr tif Miqyaer mae laer siqnya ma laq? Hae, Yaqkov ngaeq-aer nar ngaeq-aer Miqyaer-anr siqduq dzaeqlar. Ngaeq-aer nar ngaeq-aer yawqhar yawqha siqduq dzaeqlar. Ngar Yaqkov maqngeur. Ngar iqbaxzaq maqngeur. Ngar tsawrshawr ma. Ngar Yaqkov maqngeur. Ngar Irsaqleqlav ma. Dzeurlaf ngae laer ngar iqbaxzaq ma. Aerkhawf nymq-mr tsawrshawr pyeuflar-eu ma laer nawr siqduq larluf ma laq? Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 35 12 nae gui ghae ma. Ngaq nae Aqbyaqhaq hawr-eu Irtsav-anr bif-eu mirkhanq heukhanq ngar nawq-anr bif ma. Khoeruqtaf, mirkhanq heukhanq aqkar daefle-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bif ma. Khoernar, Miqyaer aqyawf naeq-aer ngaeqcawq-eu jawrduq khoergar nae ghofdav ler-euq mae. Khoermirnae, Yaqkov jawrduq khoertsanr Miqyaer aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-euq gar, khawrzeur tiqzeur, khaqlo-euq khawrzeur katur-euq mae. Khawrzeur-euq khoertav aqyawf shaevka-awr lawr-eu jeq shaevdav-awr, tsir shaevdav-euq mae. Yaqkov Miqyaer aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-euq jawrduq khoertsanr-euq tsawrmyanr-aq, Beqdeqlar laer kurnaeq-euq mae. De aqdui Beqdeqlar-anr ghofkeuv lar-awr, Beqdeqlar-anr Miqyaer nae cawqcawq lar ngae, aqjeq-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer ngaeqcawq naeqlaf-awr, ngaeqcawq naeqlaf ngae tiqjawr, aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Maqmuiq-eu jeq lavmuiq naeqlaf-awr, maqshawr-eu jeq lavshawr naeqlaf-awr, maqtsaq-eu jeq lavtsaq naeqlaf-eu mae. Teumirnae Miqyaer noeqmuiq-awr, Yaqkov nyiq jeq janr-aq, tiqjeq nar, lawr-eu jeq, arlawq, lawr-eu jeq aernar aqgaf dzaruir yashaef ka naeq nga. Nyiq jeq nar, tsir. Yawbae aqyawf caev ngae-aq tsir taef-aer shif-aq, aerkhawf nymr pov-aq, dawr-eu jeq lawr-eu jeq shaevdav naeq-eu laer aertaq. Teumirnae aermawf-aq tiqtiv par le dzaeq nga. Dzeurlaf ngae-aq, arma aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu khoer maqmawr lar, maqya mrdov dan-aq siq. Aerkhawf heugar aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu jeq mrdov laf gar yamawr-eu mae, arlawq. Teumirnae heugar Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofjawr ler-euq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, daefzir yawduq bawni Miqyaer-anr hawr-eu yawqha yawqha siqduq-awq. เพื่อความมั่นใจในชีวิต รู้จักพระเจ้าและตนเอง Ngar aernaeq nya, Miqyaer-anr dawqpaeq maqtaq ni yawqhar yawqha yawduq taqbaw. อย่ามั่นใจในตัวเองโดยปราศจากพระเจ้า Miqyaer-anr dawqpaeq maqtaq ni yawqhar yawqha yawduq baw-eu teu-aq nuima huiq-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf Miqyaer-anr siqnya-awr, Miqyaer dawq-awr baw-eu teu-aq, Yaqkov lof-aer arsaq saqlar ngae-aq, guiqlanq keuv mae de. Haeq Beqdeqlar-anr Miqyaer-euq nymr ghofjawr lar-euq nar, Miqyaer-euq nymr povka bawle zale mae laer aer-eu lof-aer, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae sanqpaq deuq khawf dovle-euq mae, arlawq. Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 11 nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, zifdan ni ghae-eu lofpir-euq nymrgor pyeuf-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq caevzaf ler ngae yabuq ir-eu mae. De, Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, lanrlof nymrgor arlawq, เป็นป้อมปราการ tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq, tsawrshawr deuq, Miqyaer-euq zaqdeuq caevzaf ler ngae, yapuq-ir mae, ghaqler mae laer taq. Teumirnae Miqyaer-euq tsawrmyanr de, Eqlar laer sher. Eqlar laer aernar Miqyaer laer aermawf nga. Nar Elohim laer aernar, smrtif Miqyaer-anr toeq mawf nga. Im laer aernar เป็นพหูพจน์ tiqghaq taef-aer maqngeur arlawq. Dzaeq-eu khoer Elohim. Nar Miqyaer-euq tsawrmyanr Yahweh laer mae. Yahweh laer aernar pyeuf-eu Miqyaer laer mae. Teumirnae Miqyaer yawmuiq jeq pyeufnaeq laf nya ni, aqyawf-euq tsawrmyanr-aq yawmuiq jeq pyeufnaeq laf nya-eu ghaq pyeuf-eu mae laer mir-a. Nar aqyawf-euq tsawrmyanr Yahweh Yirle laer nar, aqdui mawf-eu jeq zanqnaeq laf-eu ghaq, laeqhmq naeq laf-eu ghaq, Yahweh Lavpaq aernar nargawr lavsav naeqlaf-eu ghaq, Yahweh Nissi aernar, parloq par cawrnaeq Sardawq khawqnymr aqkar laer maqngeur-eu, nawq-euq tsawrmyanr-aq Irsaqleqlav laer yabi kur taef-a. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr Irsaqleqlav laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, Miqyaer Yaqkov-anr paraer naeq-eu, Ngar, Baoq huiq-eu Miqyaer ma. Nawr jeuqle ovle-awr, myaqlar baerlar luf-ur. Nawq-euq or nae tsawrjeuq tiqjeuq hawr-eu tsawrjeuq ghawqmya jeuq dovle-awr, sanqpaq deuq khawf nawq-euq mawrdo-anr nae dovle taef-a. Arlawq, teumirnae Miqyaer nyiq pov ngaeqcawq nga. Sheqkmq-anr dovle-awq. Beqdeqlar ghofler-awq. Khoertav nar, haeq Miqyaer aqyawf-anr par ngaeqcawq naeq nga. Par ngaeqcawq-awr nae, yawshuif jeq aernaeq maqnga. Aqyawf-anr aernaeq dzeur-euq khoer aernaeq pov-euq mae. Aqyawf-anr Yaqkov maqngeur, Irsaqleqlav laer myanrpar-eu ma. Ngar nawq-euq Miqyaer ma laer aernaeq-eu khoer aernaeq pov-euq nga. Haeq teumirnae, yawshuif jeq yagaq ni navmaqtser-aq, yawoer teu gaqpov gaqlaf laf-awr nae, nuinoeq uqduq-anr taef-aer maqngeur, nuijan bipyeuf-ir-awr nae jan-eu tsaq mae. Aqmeq. Deq teumirnae, yaerbof ya narhaq-eu teu, narhaq pov narhaq lav-awq. Narhaq pov narhaq lav-awq laer aer ngae, narhaq pov narhaq lav ma laer siq. Narhaq pov narhaq lav-awq. Guipov guilav lav-awq. Noeqpov noeqlav lav-awq. Dzawpov dzawlav lav-awq. Aqjeq mirnae aernar, nuingaer baw nya aqduimaf. Arlawq, nuingaer baw-eu mirnae parya aernoeq-a. Miqyaer nae Yaqkov-anr aernaeq-a, Yaqkov, dzeurlaf ngae nawr-aq Yaqkov mae. Aerkhawf nawr noeqtaq nya ma laf? Ngaq nae nawq-anr myanrpar naeq-eu Irsaqleqlav. Yaqkov aernar jaqmyawf maershuir lurgeuf-eu ghaq laer aer-eu, Irsaqleqlav laer aernar Miqyaer naeq-aer dzoeq-eu, Miqyaer-euq dzoeqdaq geuf-eu, Miqyaer naeq-aer mr nae ghoe-awr nae dawq-eu laer aermawf-eu lof-aer daefpov daefpar-awq. Mirnae Miqyaer Yaqkov-anr arnavni muiqnaeq nga. Miqyaer aqdui-anr khawf maeqnaeq laf luf-eu mae de. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu baqdanae Yaqkov-anr kurdui dui nga, cawqdui dui nga, tiqpov sair tiqpov maeqnaeq duidui nga. Arlawq, teumirnae haegar Miqyaer aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, El Shaddai laer khawf de, El Shaddai, Heqbyaer dawq nae El Shaddai laer aernar, Baoq huiq-eu Miqyaer laer siq. Ghaqkhav-awr baoq huiq-eu Miqyaer ma laer teumirnae aermawf-aq, pargur, nawr ngaq-euq paw jawr-awr nae ngar nawq nae jawrluf nar tiqjeq-anr guvkhar maqza laer aernaeq luf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae nawr Miqyaer-aq huiq-eu smr yawq Miqyaer mae laer siqnya ma laq? Smrba Miqyaer mae laer siqnya ma laq? Smrtif Miqyaer mae laer siqnya ma laq? Hae, Yaqkov ngaeq-aer nar ngaeq-aer Miqyaer-anr siqduq dzaeqlar. Ngaeq-aer nar ngaeq-aer yawqhar yawqha siqduq dzaeqlar. Ngar Yaqkov maqngeur. Ngar iqbaxzaq maqngeur. Ngar tsawrshawr ma. Ngar Yaqkov maqngeur. Ngar Irsaqleqlav ma. Dzeurlaf ngae laer nawr iqbaxzaq ma. Aerkhawf nymq-anr tsawrshawr pyeuflar-eu ma laer nawr siqduq larluf ma laq? Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae, arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 35 12 nae gui ghae ma. Ngaq nae Aqbyaqhaq hawr-eu Irtsav-anr bif-eu mirkhanq heukhanq ngar nawq-anr bif ma. Khoeruqtaf, mirkhanq heukhanq aqkar daefle-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bif ma. Khoernar, Miqyaer aqyawf naeq-aer ngaeqcawq-eu jawrduq khoergar nae ghofdav ler-euq mae. Khoermirnae, Yaqkov jawrduq khoertsanr Miqyaer aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-euq gar, khawrzeur tiqzeur khaqlo-euq khawrzeur katur-euq mae. Khawrzeur-euq khoertav aqyawf shaevka-awr lawr-eu jeq shaevdav-awr tsir shaevdav-euq mae. Yaqkov Miqyaer aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-euq jawrduq khoertsanr-euq tsawrmyanr-aq, Beqdeqlar laer kurnaeq-euq mae. De aqdui Beqdeqlar-anr ghofkeuv lar-awr, Beqdeqlar-anr Miqyaer nae cawqcawq lar ngae, aqjeq-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer ngaeqcawq naeqlaf-awr, ngaeqcawq naeqlaf ngae tiqjawr, aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Maqmuiq-eu jeq lavmuiq naeqlaf-awr, maqshawr-eu jeq lavshawr naeqlaf-awr, maqtsaq-eu jeq lavtsaq naeqlaf-eu mae. Teumirnae Miqyaer noeqmuiq-awr, Yaqkov nyiq jeq janr-aq, tiqjeq nar, lawr-eu jeq, arlawq, lawr-eu jeq aernar aqgaf dzaruir ya shaevka naeq nga. Nyiq jeq nar, tsir. Yawbae aqyawf caev ngae-aq tsir taef-aer shaev-aq, aerkhawf nymr pov-aq, dawr-eu jeq lawr-eu jeq shaevdav naeq-eu laer aertaq. Teumirnae aermawf-aq tiqtiv par le dzaeq nga. Dzeurlaf ngae-aq, arma aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu khoer maqmawr lar, maqya mrdov dan-aq siq. Aerkhawf heugar aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu jeq mrdov laf gar yamawr-eu mae, arlawq. Teumirnae heugar Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofjawr ler-euq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, daefzir yawduq bawni Miqyaer-anr hawr-eu yawqhar yawqha siqduq-awq. เพื่อความมั่นใจในชีวิต รู้จักพระเจ้าและตนเอง Ngar aernaeq nya, Miqyaer-anr dawqpaeq maqtaq ni yawqha yawqha yawduq taqbaw. อย่ามั่นใจในตัวเองโดยปราศจากพระเจ้า Miqyaer-anr dawqpaeq maqtaq ni yawqha yawqha yawduq baw-eu teu-aq nuima huiq-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr siqnya-awr, Miqyaer-euq dawqpaeq taq-awr yawduq baw-eu teu-aq, Yaqkov lof-aer arsaq saqlar ngae-aq, guiqlanq keuv mae de. Haeq Beqdeqlar-anr Miqyaer-euq nymr ghof jawrlar-euq nar, Miqyaer-euq nymr povka bawle zale mae laer aer-eu lof-aer, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr nae sanqpaq deuq khawf dovle-euq mae, arlawq. Dawqdaq deuvma 18 deuvzaq 11 nyiq smr, Ya'we Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, zifdan ni ghae-eu lofpir-euq nymrgor pyeuf-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq caevzaf ler ngae yabuq ir-eu mae. De, Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, lanrlof nymrgor, arlawq, เป็นป้อมปราการ tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq, tsawrshawr deuq, Miqyaer-euq zaqdeuq caevzaf ler ngae yabuq ir mae, ghaqler mae laer. Teumirnae Miqyaer-euq tsawrmyanr de, Eqlar laer aer sher. Eqlar laer aernar Miqyaer laer aermawf nga. Nar Elohim laer aernar, smrtif Miqyaer-anr toeqmawf nga. Im laer aernar เป็นพหูพจน์ tiq ghaq taef-aer maqngeur, arlawq. Dzaeq-eu khoer Elohim. Nar Miqyaer-euq tsawrmyanr Ya'we laer mae. Ya'we laer aernar pyeuf-eu Miqyaer laer mae. Teumirnae Miqyaer yawmuiq jeq pyeufnaeq laf nya mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq yawmuiq jeq pyeufnaeq laf nya-eu ghaq pyeuf-eu mae laer mir-a. Nar aqyawf-euq tsawrmyanr Ya'we Yirle laer nar, aqdui mawf-eu jeq zanqnaeq laf-eu ghaq, laeqhmq naeq laf-eu ghaq, Ya'we Lavpaq aernar nargawr lavsav naeq laf-eu ghaq, Ya'we Nirsi aernar parloq parler, parloq parler aernar guirdeuv deuv khanqsaer jav-eu, Ya'we Maqkaqder aernar lavshawr naeqlaf-eu, maqshawr-eu khoer lavshawr naeqlaf-eu ghaq, Ya'we Shalom aernar nuisar Sanqpaq Miqyaer, Ya'we Rohi aernar yanrbo lof-aer yawmuiq paq-aer bosav naeqlaf-eu ghaq, Ya'we Sherdawq aernar guirdzoeq Miqyaer, guirhuq huq naeqlaf-eu Miqyaer, Ya'we Tserkenu aernar tsaq-awr dawr-eu Miqyaer, maqtsaq-eu gar lavtsaq-eu, maqdawr-eu gar lavdawr naeqlaf-eu Miqyaer, Ya'we Sharma aernar, khoergar khawf jawr, heugar khawf jawr, jawr-eu Miqyaer, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer laer mawf nga. Ermaqnoeqlar aernar aqjeq laer mawf-a laer, aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer. Haeq teumirnae haeq heu-aq, Miqyaer-euq tsawrmyanr de. Teumirnae Miqyaer, nawr aqjeq mawf-eu nya, nawr aqjeq nymr-eu nya, nawr aqjeq teq-eu nya, nawr aqjeq yawmuiq aqgeu jeq geufmawf-eu nya, Miqyaer-euq tsawrmyanr myanrkhmq jir taq-euq mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr jan ngae tiqjawr, aqyawf-euq tsawrmyanr lafkhoer caevzaf ler ngae tiqjawr, aqyawf-euq tsawrmyanr ghoe ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr aer-aq, nawq-euq tsawrmyanr bighoe lawr, nawq-euq tsawrmyanr bijan lawr, nawq-euq tsawrmyanr dawqpae bitaq lawr, nawq-euq tsawrmyanr bi caevzaf lar lawr. Khoerngae tiqjawr-aq, mawf-eu jeq, nymr-eu jeq-anr nawr ngaeqghae naeq-awr bimuiq lar. De Miqyaer-euq tsawrmyanr siqduq-awr, Miqyaer-euq tsawrmyanr lafkhoer caevzaf ler-awq. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer ngaq maeqnan tiqpov aer de. Ghaqkhav-eu Kalizaq, Miqyaer aqsurghaq la laer siqnya-awr, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya nar, ghaqkhav-eu Kalizaq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, yawdaef daef ngae noeqshaq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. ในชีวิตเราจะพบทั้งความทุกข์และความสุข De, daefzir-eu lafkhoer tsawqtoeq tsawqdav yamawr-a. Hae, Ardanqbae sanqbof deuvma 35 Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-eu heu-aq, or, tsawqdav-aer lar-euq mae. Yaqkov-euq daefzir de Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu mirnae, aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, tsawqtoeq yamawr-aq. Aqjeq-aq, aqjeq yamawr la aernar, tsawrhaq smr ghaq shir-euq uqtaf, Lurbeq huqbaw zaqyo ghaq jawf duidui-eu iqbax mr-eu gar yagui mawr-a arlawq. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 33 aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Haleluya! De, khoerjeq heu-aq biguv ir-eu laer maqngeur-eu. shaqzanq yamawr mae laer aer-eu teu-aq biguv ir-eu lar maqngeur. Shaqzanq-anr yamawr ngae teunav nar maqya zanqler ni, maqya tsawrguv ir ni, nuima bi laeqhmq-eu gharduq, haeq yamawr mae laer aertaq lof-aer yamawr mae. Yamr-eu tsawrhaq uqyaer yadae mae laf? Uqyaer maqdae haw ni, yamr haw-eu tiq ghaq nav jawr dur laf? Maqjawr-a. Nanrtsar yalawf, aqganr yabi tsawv, noeq-eu lof-aer maqlar, yaer paq-aer ghae ngae uqyaer maqyaer. Nanrtsar yabi tsov lar mawf ngae uqyaer yaer yaer jav kharngeur jeq yamawr-a. Aerlaw hawrkhawf aqjeq-a, aqdui Miqyaer-anr ghoe nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan nar, Sanqpaq Yeqsur-aq ghaqler jir-euq ghaq-anr pyeuf-eu mirnae aqyawf-anr ghoe nar aqdui khawf ghaqler nya ma arlawq. Siqzaq ganryo sanqbof arlawq, siqzaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1, 2 hawr-eu 4 haeq laer aertaq. Siqzaq deuvma 3 tiqkawv lof gui kar ni smr. Mq heu siq-eu uqmov mr-awr shar-eu dawqtawvluf-eu gharduq, aryamq baw-awr yawqjeq navluf-eu gharduq, yamq law jav-eu mae. Daefle-eu aryamq baw-awr shir-eu aryamq khawf baw-eu mae. Ngoer-eu aryamq baw-awr laqkhaq caer-eu aryamq baw-eu mae. Tsawrngoer ngoer-eu aryamq baw-awr garnyae nyae-eu aryamq baw-eu mae. Haeq teumirnae, deuvma 35 lafkhoer, de, Beqdeqlar-anr ghoflar-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu mae. Nar, laqkhaq caer lar par ghae jeq-aq, Yaqkov zaqyo aqsaq ghaq, zaqsaq aqsaq laer maqkur naeq-a de, aqyawf-anr Beqyaqmiq laer kur naeq-a. Aerkhawf, heu-aq Beqyaqmiq heu-aq Yaqkov nae aqda ghaq nae myanrnaeq-a, aqyawf aqma ghaq aqyawf-anr Beqovniq laer myanrnaeq laer ghae-a. Laqgeqlar. Aerkhawf zaq heughaq ciq-eu nae-aer aqyawf shir-aq. Arlawq, teumirnae haeq khoer-aq tsawqtoeq ir-awr, arlawq, ghawqshaq ghae lar par ghae jeq pyeuf mae. Haeqgar laqkhaq caer lar par ghae jeq nar Beqyaqmiq ya ciq nga. Ghawqshaq ghae lar par ghae jeq nar beu Laqgeqlar shir-euq mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 35 deuvzaq 16 nae gui ghae ma. Khoernar, aqyawfmaf Beqdeqlar meuq-anr nae garma dov ir-awr, maeqhu paw par ir ghae-awr, Erpaqlav meuq-anr maqir keuv-euq uircuiv kaq-eu gar canluf ngae, Laqgeqlar zaq baw-eu aryamq tsaqlar-awr, uqma yawkhav-aer narlar-euq mae. Aqyawf zaq ciq-eu uqma yawkhav-aer narluf ngae, aqyawf zaq baw-eu gar hawnaeq-eu zaqmiq aqbur khoerghaq aer-eu, Taqguv, zaqyo ghaq khawf ya ciq taef-a. Khoernar, Laqgeqlar-euq saflar dov ir luf-awr shirler luf ngae, aqlizaq-anr Beqorni laer myanrnaeq-euq mae. Aerkhawf, aqda ghaq nae aqlizaq khoerghaq-anr Beqyaqmiq laer kurnaeq-euq mae. Khoermirnae, Laqgeqlar-aq shir-awr, Baeqlaeqhaeq laer kur-eu Erpaqlav meuq-anr le-eu garma gardzer bafpanq naeq-euq mae. Khoernar, Yaqkov Laqgeqlar-euq lmqbymr-euq khoertav khaqlo tiqsiq khawrzeur lof-aer katur yaf-euq mae. Iqnan keuvni, Laqgeqlar-euq lmqbymr-euq khoertav katur-euq khawrzeur jav-eu mae. Khoergar nae nar, Irsaqleqlav garma dov ir-awr, Eqdeur lanrlof nymr gor-eu khoerpaw baq-anr saeqghawv ghawv-awr jawr-euq mae. Teumirnae khoerjeq Beqdeqlar-anr ghofkeuv ler-euq narhaq khoer nga, khoerkhanq khoerlanr, heu ngae, arlawq, aqyawf aqda Heqbyoq laer kur gar jawr-a. Heqbyoq nar, gmler-eu, gawfler-eu laer kur-eu jawrduq-anr. Nar teumirnae heugar nae ir ghae ngae tiqjawr, Laqgeqlar zaq ciq der le-awr nae, zaqyo tiq ghaq ciq-awr nae, Laqgeqlar-aq Beqorni laer myanrnaeq lar nga. Beq laer aernar, zaq laer aermawf-a de. Beq, Beqyaqmiq khawfni zaq laer Beq laer aermawf-a. Nar Orni aernar, shaqzanq laer aermawf nga. Nargawr gardzaq garkawv laer aermawf nga. Aermawf-aq, ngaq-euq shaqzanq-euq zaqyo, ngaq-euq gardzaq garkawv-euq zaqyo laer kurnaeq nga. Aerkhawf, Yaqkov nae aqyawf khoerlof kur aqjeq mirnae nga, aqyawf narluf-eu mirnae, aqyawf shirler luf-eu mirnae, De khoerjeq aqdui nuima maqmuiq nar maqmuiq-eu jeq nuima nar-eu tsawrhaq aqjeq-a laer, aqcawq-euq nuima lavnar-eu mae. De khoerjeq yawqha ngaer ลบ lafkhoer jawrluf nar aqcawq ngaer ลบ haw khoerlof-aer. Aerkhawf Yaqkov aqjeq laer myanrnaeq-a, Yaqkov Beqyaqmiq, Beqyaqmiq laer aer-aq, Yaqmiq laer aernar, aqma paw laer aermawf nga. Ghaq laer khawf aermawf-aq, lafma paw nar ghaq maqngeur nar taqhuiq taqmanr-eu. Teumirnae Beqorni laer maqngeur, lafma, arlawq, Beqyaqmiq laer ngaq-euq lafma-euq zaqyo, ngaq-euq ghaq pyeuf-eu zaqyo, ngaq-anr taqhuiq-eu jeq pyeuf-eu zaqyo laer myanrnaeq-a, arlawq. Teumirnae khoerjeq Beqorni laer kur-eu teu aqduimaf tiqghaq nav nar, maqsiq nawq-euq tsawrmyanr dzeurlaf ngae maqngeur nar nawq-eu daefjeq daefkawv Beqorni pyeuf-a laq? Beqyaqmiq laer bimyan par-awq. Aqjeq mirnae aernar, arsaq saqlar ngae Beqyaqmiq-eu nae sanqpaq Sawrluv khawf Beqyaqmiq-euq tsawrjeuq mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawf Beqyaqmiq-euq tsawrjeuq mae. De, Beqyaqmiq-eu nae aerma, taqhuiq taqmanr-eu jeq, ghaqkhav-eu jeq dovlar-euq gar yamawr-eu mae, arlawq. Par gui-aer ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 35 22-anr nae 2 smr. Khoernar, Irsaqleqlav khoerkhanq-anr jawrluf ngae, Lurbeq aqyawf-euq aqda-euq maqnyir Birlaqhar naeq-aer yuftaf ler-euq mae. Garkawv khoer-anr Irsaqleqlav yagaq-euq mae. Heungae, Yaqkov-euq zaqyo 12 ghaq jawr-eu mae. Leraq or nae jawrle-euq zaqyo deuq-aq, Lurbeq, Yaqkov-euq huqbaw zaqyo ghaq, khoernar, Smrmoq, Leqbir, Yurdav, Irsaqkaq hawr-eu Zeqbuqlur mae. Laqgeqlar or nae jawrle-euq zaqyo-aq, Yorsaev hawr-eu Beqyaqmiq mae. Laqgeqlar-euq aqbur zaqkhav pyeuf-eu Yaqkov-euq maqnyir Birlaqhaq or nae jawrle-euq zaqyo-aq, Daq hawr-eu Naqtaqlir mae. Leraq-euq aqbur zaqkhav pyeuf-eu Zirlaqpaq or nae jawrle-euq zaqyo-aq, Gav hawr-eu Aqsher mae. Yaqkov-euq zaqyo heudeuq-aq, Paqdan Aqlam-anr jawr ngae daefle-euq mae. Paqdan Aqlam aernar, laftav khanq-anr, Aqlam daega-anr, daekhawf-anr daefle-euq mae. Beqyaqmiq taef-aer lafov khanq-anr daefle-a. Teumirnae, lafmar laer aernar khawfni lafov paw laer aermawf-a. Aqyawfmaf khoerjeq nanrma dovkhaeq paw ciqpyawr nae sawr nga. Lafov paw hawr-eu lafmar aqyawf tiqpyawq nar, laftav paw hawr-eu lafcar paw tiqpyawq laer heulof sawr nga, arlawq. Teumirnae, nuideuq zaqyo 11 ghaq laftav khanq-anr, arlawq, Paqdan Aqlam nar, Aqlam-euq daekhawf daega-anr daefle-euq mae nar, Beqyaqmiq taef-aer lafov khanq-anr daefle nar, Lurbeq nae mr-eu jawf duidui-eu mae, arlawq, doer duidui-eu mae. Gar hawma aqyawf mr-eu baqdanae aqjeq zala laer. Teumirnae, haegar dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq la laer, yawdaef daef ngae noeqshaq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. ในชีวิตเราจะพบทั้งความทุกข์และความสุข Teumirnae, Yaqkov gharduq Beqdeqlar uqkeuv lar Miqyaer nae parya cawq-eu mirnae laqkhaq caer gar nae-a, nar Beqyaqmiq zaqyo zaqsaq ghaq ya ciq mirnae laqkhaq caer gar nae-a, aerlaw hawrkhawf ghawqshaq-aer ghaelar-eu jeq aqjeq nga aernar, arlawq, Deqborlav khawf shir, Laqgeqlar khawf shir, nar haegar irnuv irngae tiqjawr Irtsav aqyawf aqda khawf shir-a. Nar aqyawf-euq nuima lafkhoer nar dzaeqdzaeq aqjeq-a aernar, Lurbeq maqmr khmq-eu jeq jawflaf ni ghae ardzaeq-aer jawf-eu jeq mr-euq mae, arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 30 deuvzaq 24, Miqyaer khoerjeq Miqyaer Laqgeqlar-anr Beqyaqmiq-euq ardov aqsurghaq tsaq, Yorsaev ngae mae. Yorsaev ciq ngae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-a. Yorsaev laer myanrnaeq ngae, arlanq laer, lilanq laer, dawvlanq-eu laer, nar khoer naeq-aer aqyawf parshar-aq, Miqyaer-or, ngaq-anr zaqyo parbi jawrle naeqlaf siq, zaq parlanq naeqlaf siq laer, Ardanqbae sanqbof deuvma 30 deuvzaq 24 tiqkawv-aer gui ma. Yaqve Miqyaer ngaq-anr zaqyo tiq ghaq parbi jawrle naeqlaf taef-a. Tiqpov siq, Yaqve Miqyaer ngaq-anr zaqyo tiq ghaq parbi jawrle naeqlaf taef-a. Hae heu-aq, khoerbav Yorsaev ciq ngae, arlawq, Miqyaer-anr jan-eu khoer, nymrpov-aq aqyawf nae jan-eu lof-aer byanlar-awr nae Beqyaqmiq ya ciq-eu mae. Aerlaw hawrkhawf aqyawf-euq daefzir yajir-aq, arlawq. Hae Yaqkov-euq zaqdeuq-anr hawma. Yaqkov-euq zaqdeuq armyav ghaq jawr-a laer? zaqyo 12 ghaq nar zaqmiq tiq ghaq ya aer nar arlawq. Ardanqbae kof ghaq nga laer mar-iq, Leraq-anr nae daefle-aq, Lurbeq nar aqyo laer aermawf-a arlawq. Smrmoq nyiq ghaq tiq ghaq, smrmoq aernar narhaq-eu arlawq, arnaq naqbawr laer khawf aermawf-a arlawq. Leqbir aernar myanq-eu arlawq. Hae khoerjeq sheqkmq-eu zaqyo aqli deuq-anr deuvsaef-a smrmoq hawr Leqbir mae de. Khoermirnae aqyawfnyaf khoer daefbir-euq mirnae aqyawfnyaf aqjeq-a Leqbir mirtsaq maqza, mirtsaq jeqbir maqza, aqcawq tsawrjeuq naeq-aer yajawr-aq, smrmoq zaqzaq gar nae yawcuiv-aq nar aqyawf-euq tsawrhaq myaqmyaq ni aqcawq tsawrjeuq naeq-aer jawrbyaf jawrbyov jir taq. Nar oeq ghaq tiq ghaq nar Yurdav. Teumirnae haeq Lurbeq teulof-aer mrbanq-eu mirnae, huqbaw zaqyo-eu jeqbir maqpar of-a de. Nar nyiq ghaq tiq ghaq smr ghaq tiq ghaq khawf iqbax mr-euq mirnae, huqbaw zaqyo jeqbir maqza. Yurdav zaq, Yurdav zaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-aq aqjeq-a laer, Yurdav-euq arlaq jaqshir laer kur-a de. Aermawf-aq Sanqpaq Yeqsur-aq, Yurdav-euq zaq lafju pyeuf nga arlawq, Yurdav-euq lafju pyeuf nga de. Teumirnae nar sanqpaq dovlar-eu sanqpaq Daqbir teu khawf ni-eu Yurdav-euq arjeuq-a arlawq. Nar Irsaqkaq arlawq, Irsaqkaq nar arpoeq. Khoerjeq Yurdav aernar jaceuq-eu laer aermawf nga arlawq. Nar Irsaqkaq nar arpoeq bif-eu, arpoeq-eu gharduq ghaqmanr manr dzaq-eu ghaqkhav zmq-eu laer aermawf-aq. Zeqbulur aernar aqjawr jawr-eu dawqpae jawr-eu arlawq. Teumirnae haeq heu kof ghaq, zaqyo heu kof ghaq Leraq-anr nae daefle-aq. Nar haeq heugar Daq hawr-eu Naqtaqlir, Daq nar yarkhaq dar-eu laer aermawf-aq de. Nar Naqtaqlir nar dawq-eu. Heu nyiq ghaq nga laer mar-iq Birlaqhaq arlawq, khoerjeq laqgeqlar-eu macaw arlawq, cawba ghaq arlawq, zaqkhav kuirlaf zaqkhav. Nar gav aermawf-aq nar baqmaf laer aermawf nga arlawq, limaf. Nar aqsher sher aernar laqkhaq caer-eu laer aermawf nga. Heu nyiq ghaq nga laer mar-iq Leraq-euq macaw arlawq nae daefle-eu. Nar laqgeqlar-anr nae daefle-eu nar Yorsaev, Yorsaev aernar dawvlanq-eu, biflanq-eu arlawq, lilanq arlawq. Beqyaqmiq aernar lafmar paw mirnae limar laer myanrnaeq-euq mae arlawq. Nar saqsaq ghaq nar beu Dirnaq nga lawq. Dirnaq teu hawr-eu, Dirnaq hawr Daq teu-aq dawqtsuif aqyawf tiqjeq le-eu jav. Khoerjeq Dirnaq nar zaqmyaq bur tsawrmyanr, Daq nar beu aqli-eu tsawrmyanr aermawf yarkhaq dar-eu laer aermawf-aq teumirnae miqdar laer kur nga lawr arlawq. De teumirnae zaq heu, zaqyo heu 12 ghaq nga. Irsaqleqlav tsawrhaq tsawrjeuq 12 jeuq byanlar-eu. Hae, Ardanqbae sanqbof deuvma 49 deuvzaq 3-anr nae 4-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Lurbeq-or, nawr-aq nawq-euq huqbaw zaqyo pyeuf-awr, ngaq-euq huqbaw zaqyo pyeuf-awr, ngaq-euq baoq, ngaq-euq ghaq, ardanq baeduq pyeuf-eu uqtaf, muiqdui dui-eu taqhuiq taqmanr-eu jeq hawr-eu, muiqdui dui-eu baoq aryaq pyeuf-eu mae. Nawr-aq ircuf lof-aer dur-awr, yawzif maqzif-eu mirnae, aqcawq taf-aer maqdzaeq ler nya. Aqjeq mirnae aernar, nawr nawqda-euq yufzar-anr davler-awr lavjawf-euq mae. Aqyawf ngaq-euq parsiq-anr davler-euq mae. Haeq teumirnae, huqbaw zaqyo-eu jeqbir maqza sanqpaq Yurdav tsawrjeuq-anr nae daefle-awr nae, mirtsaq-anr aerlef nar, Yorsaev nae zaq, Yorsaev mirtsaq nyiq bymr zaq de, Yorsaev-euq zaqyo Maqnarseq tiqjeuq hawr-eu Erpaqleq tiqjeuq laer mirtsaq nyiq tsanr zaq. Ardanqbae sanqbof deuvma 49 deuvzaq 11 nyiq smr. Yurdav-anr nae sanqpaq-euq gawqyoeq maqghawq-ir-aer, aqyawf-euq aqkuir yawkaq-anr nae dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq dovle taef-a. Teumirnae, Lurbeq aqyawf iqbax mr-euq mirnae, arlawq jeqbir huqbaw zaqyo jeqbir maqza. Arlawq dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ir ma. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-aq, shirnan maqsiq-eu khawf shir-eu-aq yawduq baw-eu mae. แม้เราไม่รู้วันตาย แต่ความตายมาถึงอย่างแน่นอน Arlawq daefnan siq-a, shirnan maqsiq-a laer aer mae lawr, aqkaq dawqdaq lawr. Aerkhawf shirnan maqsiq-eu khawf shir-eu-aq yawduq baw-eu mae. Teumirnae heu-aq aerguv maqngeur-eu yalaeq mq taq-a arlawq de. Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 27 aer-eu, tsawrhaqzaq tiqpov yashir-eu mae laer aertsaev taq-euq mae. Shir-euq nar, yarkhaq yabi dar-eu mae. Aermawf-aq, shir-euq nar mirtsaq khoertav daef ngae Yeqsur jan nar, mqtav mirkhanq-anr jawrler-awq laer. Aerkhawf Yeqsur-anr maqjan maqhageuf-eu nar, mqmaq maqbyav yarzir yawcawv jawrduq-anr, yawdoer jawrduq-anr shiqbuir lanma ya ir-eu mae. Teumirnae, Jaceuq sanqbof deuvma 90 deuvzaq 12, sanqpaq Daqbir lof-aer aqdui guiqlanq ya shar nya. Ngamaf-euq nuima zaqsiq tsawrganr anrlarni, ngamaf yawqha-euq arnan aryamq sawr nyani maeqnaeq laf-awq laer arlawq. Daefpoeq nyani, arnan aryamq jir yanoeq poeq nya de. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 31 aer-eu, tsaq-awr dawr-eu garma-anr pov za-eu ngeur nar, uqduq tsaerkanr yawpyur-aq, yawshaef khanqsaer-euq shuir uqkhov pyeuf-eu mae. Mirnae ngar Jarlif-eu deuv-anr nuikhanr zawr shir nya, zawr yale nya. Aqjeq mirnae, ngar yawshaef khanqsaer-euq shuir uqkhov ghawqmyani myaqlar luf-eu mirnae lawr. Daef teumirnae, tsawrmawq mawq-eu hawr-eu aryamq keuvlar-eu heu-aq yawdoer maqngeur-a. Miqyaer-anr jan nar, tsaq-eu dawr-eu lafkhoer uqduq tsaerkanr pyurlar nar, nuighaq maqya baq laer. Teumirnae ngar uqduq tsaerkanr taeq-ir ngae maqlaef navlaf laer taef narhaq lar, maqlaef nav aernaeq heu-aq ngaq-euq yawshaef khanqsaer le laer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Haegar Ardanqbae sanqbof deuvma 35 deuvzaq 27 nae gui-aer ma. Khoernar, Yaqkov, Aqbyaqhaq hawr-eu Irtsav tiqkhaeq jawrhaw-euq Heqbyawq laer kur-eu Kirjav Aqbav meuq-eu dawqpae jav-eu Mamqleq meuq-anr aqyawf-euq aqda Irtsav jawr-eu gar ghof-ir-euq mae. Heungae, Irtsav 180 khof daefbyan laf-euq mae. Khoermirnae, Irtsav mawq-ir-awr, arnan aryamq byanlar ngae, saf tsaev-awr shir-awr nae, aqyawf-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer ghofjawr ler-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq zaqyo Ersawr hawr-eu Yaqkov aqnyaf nmr nae aqyawf-anr bafpanq-euq mae. Arlawq, 1 Tersaqlorni deuvma 4 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-euq. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq deuq noeqshaq-eu lof-aer, nawmaf maqya noeqshaq ni, yufkhav dzeur-eu tsawrhaq-euq garkawv, ngamaf nawmaf-anr maqsiq nya-aer maqbi ghae mawf nya. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan-eu ma. Khoermirnae, Yeqsur-euq lafkhoer yufkhav dzeur-euq tsawrhaq deuq-anr Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqlef taef-a. Teumirnae, Irtsav shir-euq aqyawf Irtsav-anr dawq ngaeqghae naeq-eu laer ghae ngae, Yaqkov nae bishir geuf-eu khoer-aq, aqyawf khoerngae 187 khof khawf-a. Aqyawf shirler-iq mir-a dawq ngaeqghae naeqla laer yadzaq ghaq nar, nar shir nga laq? Khoertaf-aer 43 khof par daeflaf nga de. Teumirnae, shir-eu yawduq mawr mae. Aerkhawf aqmyan yashir-a laer yawduq maqbaw-a. Shir-eu yawduq baw-eu khoer, Yaqkov maqngeur, Irtsav khoerngae nae dzeurlaf ngae 43 khof jav ngae nae shir ma laer noeq-eu khoer maqshir ni 180 khof daefbyan laf-euq mae arlawq. Teumirnae garnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, shirnan maqsiq-eu khawf shir-eu-aq yawduq baw-eu mae. แม้เราไม่รู้วันตาย แต่ความตายมาถึงอย่างแน่นอน arlawq. Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 35 deuvzaq 28 aer-eu, Irtsav 180 khof byanlar-euq mae, daefbyan-euq mae laer arlawq. Teumirnae, daefnan siq-a jaq laer, shirnan maqsiq-a. Ngar daefluf-aq Kali mae. Ngar shir nar jirjeuq za ma. Pafshuir taef-aer pafga ga-eu maqngeur-a. Pafnyoer khawf pafga ga-eu mae. Maqshir shir-aq nmr ngaeq maqshir. Maqshir shir-aq nmr ngaeq miq-anr taqyaf. Daqshir shir-aq yarkhaq maqshir. Daqshir shir-aq yarkhaq zaq-anr taqyaf. Shir-eu-aq arsaq saqduq maqngeur-a arlawq. Haeq heu aqdui Kalizaq jan jeq shir-eu nyiq jeq jav arlawq. Ardanqbae-eu jeq gar hawma Panmaeq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 11 tiq nyiq smr, naqbawr tsof-awr gaqnya-eu tsawrhaq deuq muiq-eu saflar nae Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq ghaqler-eu tsawrhaq-anr maqlav nar nya. Arlawq, aermawf-aq nyiq pov tiqpov maqya shir-a. Arlawq, Panmaeq sanqbof deuvma 21 deuvzaq 8 aer-eu, aerkhawf guvcoer-eu maqjan-eu nuidav davlar paq-aer ghae-eu jeq mr-eu tsawrhaq saef-eu, banq-awr khaqmiq sheu-eu, nyirpaq shavma geuf-eu, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu hawr-eu, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, tsawrhaq heudeuq-anr of-eu jawrduq-aq, miqdzar dzarshuir dofluf-eu miqdzaq-eu lan mae. Heu-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-anr jan nar, nyiq pov tiqpov maqya shir-a. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu taf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Yeqsur jan nar maqya cawv-ir-a, shiqbuir-anr ma maqya ir-a, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae. Arlawq, teumirnae aqduimaf Yaqkov-anr, Yaqkov arlawq, Yaqkov-anr nae dzawgeuf kar-eu Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer tiv, Miqyaer aqdui-anr gaqdanq bae-euq gar ghoflar laer kurluf-eu mae. พระเจ้ากำลังเรียกเราให้กลับมาสู่ความรักดั้งเดิม Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer nae bisheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr sheuqghae nya-eu mae. ผู้ที่ให้พระเจ้านำนั้นสามารถนำผู้อื่นได้ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, daefzir yawduq bawni Miqyaer-anr hawr-eu yawqha yawqha siqduq-awq. เพื่อความมั่นใจในชีวิต รู้จักพระเจ้าและตนเอง Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, yawdaef daefngae noeqshaq-eu jeq hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. ในชีวิตเราจะพบทั้งความทุกข์และความสุข Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, shirnan maqsiq-eu khawf, shir-eu-aq yawduq baw-eu mae. แม้เราไม่รู้วันตาย แต่ความตายมาถึงอย่างแน่นอน Guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq ha Yaqkov Beqdeqlar-anr ghofler-euq garkawv-anr tafler-awr nae yadzawr-euq ma. Yawqjeq navluf yawqdawq navluf-anr maqnoeq taq nya-eu law hawr khawf, ngaq ha noeqtaq paq-aer ghae-eu, ngaq ha dzawgeuf paq-aer ghae jeq, aqyawf ghaq-anr aqyawf, aqgeu ghaq aqgeu jeq dzawgeuf-eu tsaqlar laer bi hawgeuf nya naeqlaf, bi dzawgeuf nya naeqlaf. Aqyawf ghaq aqyawf yawqha-euq sheuqkmq-anr byaerdzae yaf-awr, yawqha-euq Beqdeqlar-anr ghoflar nyani, Miqyaer-euq nymr-anr ghoflar keuvlar nyani, Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar nyani, Aqda-or, daefzir yawduq bawni Miqyaer-anr siqnya-awr, yawqhar yawqha yawmuiq-aer siqnya-awq laer ngaq ha tiqkawv lof-aer ja sawf-euq lof-aer, nawq-anr siqduq nyalarni, hawr-eu yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqduq nyalar-awr, yawduq baw-eu lafkhoer nuima zifdan ni nuima khaqduq ni, nawq-eu gharduq yawdaef daef nyani cawba naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.